Ko e ʻaho ē mo hono anga pea ko e fai tuʻutuʻuni leva ia. Te tau hoko atu ki he ʻuluaki vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko e vaʻinga ʻa e timi ʻa e Palesiteni pea mei Tonga ni, pea pehē ki he timi ʻa e kau Pāpeliane ʻoku tuifio ai ʻa e niʻihi pea mei muli pea mo Tonga ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ke ko fē timi ʻe taha, mou kātaki ʻo lava mai. Pea mo Pilinisi, ko e kau vaʻinga ē kuo nau maau ki loto. Teuteu Punou, Mangaeua, Takitalu ke te fā ke hoko atu. Pea pehē foki ki he timi ko ia Pāpeliane ʻoku nau ʻi loto, pehē ʻoku nau haʻu foki ko ia, ʻoku meimei taki toko 27 e timi ko ia ʻa e Palesiteni, ko e Pāpeliane ʻoku nau toko 32, te nau vaʻinga kotoa pē, koeʻuhi pē ko e feinga foki ko ia ko e tau kasete ʻaho ni, ʻi he lea ko ia ʻanenai, ko e teuteu pē foki ke te siʻi ʻa e malaʻe he taimi ni, hono ngaahi foʻou ko ia he taimi ni pea ʻoku neongo e ʻuha lahi ko eni he taimi ni, ʻoku kamata pē ʻi he fanga kiʻi ʻanoa ʻo e tafaʻaki, ka ʻoku nau tuʻu ko ia he taimi ni, ʻa ʻenau vakai ke teuteu kamata ko ē, kuo sipi tau he taimi ni ʻa e Pāpeliane ia. ʻA ia ko e Pāpeliane he ʻaho ni ʻoku taki mai ai ʻa e kapiteni ko ʻOtenili Lātū he fika 8 ia. Hame ʻAhio ko e mata tolu, Morris Vai Tuʻifua, Talia Taufa ko e huka ia, Hale Tipole pea mo ʻEmosi Kauhenga. Hale Tipole, kau tama ia hena. Ko e ongo hua ia Solomone Fono pea pehē foki kia George Smith. Ko ʻenau ongo foʻi taka. Fika 8 ʻa ʻOtenili, Sione Ika ʻoku hafe ko ia he ʻaho ni. Fanga tapu ʻa kotoa ʻi he fesi, Kapakau Hosea Saumaki, pea mo Lisate Folau, Taniela Moa ʻoku sekeni, Lātū Selu Vailea ʻi he senitā pale kolo leva Sione ʻOfa Henga. Pea ko e mei tuʻa leva ʻi he talavea ko Tana Fotofili, Kalafongi, Solomone Aniseko, Edward Sunia, ʻAisea Halo, Soni Halangolonuka. Tanek Nangakoa, Samisoni ʻAsi, Vaʻele Vaihū, Tevita Heitau, ʻAisea Masini, ʻOpeti Helu, Sione Topui, ʻUngu Savieti, Mealavia, pea pehē foki kia Pita, kia Hetsoni. Ka ko ʻenau tuʻu he taimi ni fili ʻa e Pāpeliane ke nau ʻaka, nau tuʻu nau siʻi tuʻu ki Sanitelu, talipulu mai ʻa e tafaʻaki ʻe taha ʻa e Palesiteni ia. Fitiola Tuʻifua, mata tolu mo Tupou ʻOneʻone, huka Maliu Maʻasi, hū ua ʻAlomaha pea mo Polo Junior Maʻafu, Taniela Naʻa, ʻoku kapiteni he ʻaho ni mo Timote Tupulotu he foʻi taka, fika 8 ʻa Topui Sekona, hafe Mataitini Feke, Patricia ʻOneʻone ʻoku ne puleʻi ko e vaʻinga mei he fesi, Kapakau ʻa Somu Kuli pea mo Nasili Taulua, Sekena Filipe Faʻaoso, hala pea Pita Meifuna, senitā pale ʻo kolo ʻa Hateni Tafolo. Mei tuʻa Kulu Bloomfield, Sekonai Tuakui, Honolulu Manumoa, ʻAsali Fanua, Roy Lolosio, Sione Fonua, Kaho Tupou, Vaha Tupouata, Levi Fakatava, Eva Mafi Junior, Lusi Moala, pea mo Palei Kanongataʻa. ʻAki kiate au e ui ʻa e fānau ke nau lava mai ke feʻiloaki pea mo e fakaafe fakalāngilangi ʻi he taimi ni ia. Ko eni ko Nili Lātū eni ʻoku ne taki mai e timi ko ia ʻa e Pāpeliane. Hoko mai ʻa George Smith. Kātaki ʻo pasipasi mai ko Nili Lātū. Hoko atu ʻa George Smith. Ke kanu ui kotoa hake nautolu ʻa e ongo timi lōua. Toko 32 ko ia mei he Pāpeliane. Ko ia. Pea toko 27 nai. Naʻe kiʻi tokolahi ange ʻeta timi ʻanenai Palesiteni ka ko eni 27 pē. Fika 1 ko ē ko. Meʻa ko ē ʻoku nau kau mai, ko e meʻa fakafiefia ʻenau poupou mai he ngaahi tafaʻaki pehē ni ʻe lau ʻe tau set ka nautolu ko ʻenau ui atu pē ʻoku nau lava mai. He ko nautolu ko ia ʻi muli na ʻoku nau siʻi lava mai ki heni he ʻaho ni ko e matekiʻi. Mo e manatu melie ki he taimi naʻa nau tui ai e Falani Kulokula. Pea ko nautolu ko ia e kau kolo ko eni ʻoku nau ʻi he timi ko ia e Palesiteni. Pea ʻoku ke kau Bolo Boys ko ia ʻi lalo he taimi ni ʻi ai ʻoku fatongia atu ai. Kileka ko e lau ko e ʻilo kileka ko eni taha e kau Bolo Boy. Ko e kileka ia ko Maliu. Ko Senituli. Senituli. Ko Senituli Maliu ka tau ia. Hangehangē ko e kahaʻu ia ʻi Kale. Sio atu ki ai ko ena ʻoku faʻuha pē ʻi lalo. Ka kehe ko eni kuo fakakake ʻa e ongo timi ko e timi ni ʻa e Papeliane kuo nau ʻosi fokotuʻutuʻu. Ke nau ʻalu hake ki loto. Fakamaau ena ki loto mo ia. Ke tau vakai kuo ʻalu eni ke viku he taimi ni mo pelepela. ʻO ka tako pasipasi mai ko ʻetau fānau vaʻinga fakalotofonua pē. Sio. Pea ko e konga lahi foki ia ʻo e polokalama ko eni. Ko e feinga ke fakaʻaliʻali honau talēniti. ʻE ʻilo naʻe ʻi ai hanau faingamālie ke nau hoko atu ai ki tuʻapuleʻanga fakahoko ai e vaʻinga. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō atu foki ki he maʻu fai ko ē ki he veve. Pea foki ki he Ports Authority, Tonga Asset Managers Association, Matalupe ʻi Kolomotuʻa, pea foki ki he Waterfront Restaurant and Lodge, pea ki he kava efuefu mei Vavaʻu ko ē ʻi Kolomotuʻa. Ko ena kuo nau tuʻu ke nau maʻu. Fakamaau ko ena Siaosi ko Kemipolo Tongotongo. Fakamaau fakavahaʻafonua ia Tonga. Mālō, mālō. Honolulu Manumuʻa, kapau ʻoku tonu e fika ko eni ʻoku ʻomai ki he. Ko Manu Vunipola e kick off. Maʻa e timi ko ia ʻa e Papeliane. Tā ko Manu ʻoku loto ko ia. Ka tohi ʻaki e hingoa kehe he lisi ko eni ʻoku ʻomai. Ko ia. ʻOiauē. Ko e fuoloa ʻetau taʻe sio he ngaahi foʻi tolo pehē. Sio ki ʻolunga kae ʻalu ʻi lalo funga vai pē ko ena. Hono. Faʻu mai he taimi ni ʻa e Palesiteni. Ofi mai ki he mita ʻe 10. Nau faʻu ai. Pasi ʻolunga ki mui ki he fesi. ʻAkai māʻolunga mai ki ʻolunga. Tare mei mui ai, ai. Lea kolo ko ia. ʻIsa ko e kapakau ia. ʻIsa Tolau. Ka vave hono tali. ʻI he mita 5 tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane. Ni Latu. Pasi ʻolunga mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Hū mai, hū fakatokolahi ki he taimi ni ʻenau senitā. Senitā ʻoku lele ko ia Latu. Latu Selu. ʻI fē ʻa e fakamaau, ko e tali māʻolunga. Ruck minute pē eni ʻa e ʻuluaki konga. Tā ko e Siaosi ko e foʻi fatongia Manu Vunipola ko e foʻi kick off pē pea holomui mai leva ki tuʻa. ʻIsa, ʻosi pē ʻene kick off holomui mai fetongi falaini tuʻa. Kemipolo Tongotongo. Kemipolo Tongotongo ʻetau fakamaau ko ia ki he ʻaho ni, ka ko eni ko e Palesiteni eni, foki atu ki mui, manatuʻi ki pelepela taimi ni, haʻu lōloa ki mui, hapoʻi atu ia mei mui mei heni ʻe Kalafi Pongi. Latu. Faʻu ko ē ki he hafu eni taimi ni, nau. Lele ka mālie ʻaupito, touchdown e taimi ni, toʻo ʻe Palesiteni taimi ni, falaka mita 15. ʻAlu e kau mai pulu veʻe ʻalu pē ko e tafaʻaki fakahake, homo mai ki mui ki he kau poupou, ka kino ko eni ai. Ke fakaʻilonga pē fakamaau tuʻunga ke nau kei feinga pē ʻa e pulu ke haʻu ki tuʻa. ʻI fē fakamaau naʻe kino ko eni ai. Mālie ʻa e foʻi toʻo pulu ko ia. Mei he Palesiteni ʻo ne ngāue lele ʻi he nau aʻu ki he mita ko ia ʻe 15. Tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. Pea pasi mai ko ia ʻo tō e pulu ko ē te nau sikalamu heni, ʻuluaki sikalamu heni, ke tau sio ange ki he taukei pea mo e fefeka ange ʻa e ongo timi ko eni, manatuʻi ʻoku kei fiti ange ʻa e Palesiteni. Ko e Papeliane ko e toki ui pē foki ke nau ō mai, ko e pē faʻahinga ni ʻoku kei vaʻinga. Ka ko e Papeliane Sione Ika, ʻuluaki sikalamu ia ʻo e ʻaho ni, ʻosi miniti 1 mo e konga mei he ʻuluaki konga ko ia ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho ni. Lī ki loto e pulu, hukaʻi pē, taʻofi maʻu atu pē Papeliane, nau kiʻi teketeke atu nautolu ki mui. Teke atu, ngāueʻaki eni ʻenau taukei he taimi ni, aʻu hifo ki he mita 10 he taimi ni. Toʻo pulu eni Latu ke tuku mai ki he hafe he taimi ni, Sione Ika, lele atu aʻu ki he hafe he taimi ni, tuku hifo e pulu ki lalo. ʻIkai ke taha e hafe ke ne ʻalu mole pulu. Mole pulu he taimi ni ki he Palesiteni. Ka ko ʻenau ʻalu atu hangatonu pē ka tali fakahangatonu ʻi fefeka mai pē ʻe he Papeliane ia. Haʻu e pasi ʻalu tafaʻaki taha, ʻakai fakatotolo mai ki lalo. Lele ke nau kapiteni ʻi hanga toʻo atu he taimi ni, ʻene kiʻi saiti, ka lele ʻi hangatonu atu he taimi ni. Ke ʻalu hake, aʻu ki he mita 10 he taimi ni, ʻene kiʻi saiti, mita 5 ki he hafe he taimi ni. Lele mālie ʻaupito ia ʻa Sione ʻOfa. Foki mai pulu ki tuʻa. Fangatapu. Kiʻi tuku ia ki ʻolunga. Kiʻi ʻaka lelei pē, ʻe ʻauti, ʻe ʻauti. ʻAlu pē ʻo ʻauti. Foʻi ʻaka lelei ʻaupito Fangatapu. Mei mita. Lī vave ki he laine ʻauti. Haʻu mai pulu ke ʻalu pē ki mui, te kolo ʻo e ai. ʻI muʻa pē eni kolo ko ia ʻa Palesiteni. Mita 20 mei he laine tataʻo ko ia ʻa Palesiteni. Kei pulu pē nautolu. Pea laine ʻauti nounou ko ia, toʻo ʻaki foʻi pulu ʻakahi mai ko e ʻaka lelei, ʻikai ke fuʻu maʻoha kelekele lahi ai. Mita 21 mei he halfway. Pulu ʻa e Pāpeliane. ʻOku mālie ʻene lau te sio ko ē ki he ngāueʻaki e kau tama Pāpeliane, nau taukei vaʻinga. Ko ia. Ko e fiti ange foki ʻa e Palesitaine ke tokolahi nautolu nau kei vaʻinga taimi ni ka ʻo talia taufa. Ke ne liʻe pulu puna ʻi hangatonu pē ia. ʻI nautolu pasi atu ʻa Sone ʻOfa. Tuku ia atu ki tuʻa. Ka Fangatapu. Haʻu e pulu. Hū mālie mai ko ē mei he tavata Palesitaine, hanga kiʻi sokosoka pē ke ʻave ʻaki pē pulu taimi ni. Ke muimui atu ke toʻo lelei. Fangatapu ʻene toʻo pulu he taimi ni. Mita 11 tavaki ko ia e Pāpeliane. Kei toʻo ʻaki Sone ʻOfa he taimi ni toʻo pulu he haafe. Kae puke vave mai ia mei he Palesitaine. ʻAlu hifo pē ki lalo. Mita 12 tavaki ko ia Pāpeliane. Kei pulu pē Pāpeliane. Aʻu ki muʻa kae hapoʻi ʻe Haʻamea kae ʻikai ke ne hanga maʻu lelei. Kae ke foki atu ki loto ʻa e vaʻinga taimi ni. Hū mālie ki ai ʻa ʻAlomoli. ʻAlomoli mei Palesitaine, ʻalu ki lalo, haʻu ki he haafe. Ko e kune hapoʻi mei he tafaʻaki Palesitaine kae ʻikai te lava tala atu fika mei heni. Vave leva ʻalu mei ai ʻa Nasili Taulua. Nasili Taulua, foki atu ki loto taimi ni. Kei pulu pē ʻa Palesitaine, fuʻu vāofi ʻaupito e tau haafe ko ia. ʻA e Pāpeliane ko e fatongia e fakamaau ngali offside ʻa nautolu naʻa haʻu ko ia ka ke ka nau tau pē ʻoku ʻova leva pē taimi ni kae homa pulu. Homa pulu, toʻo pulu mai he taimi ni ʻa e timi ko ia ʻa e Pāpeliane. Mālie ʻaupito e side mai ko ē ʻenau kapakau. ʻA Hosea Saumaki, ʻa mālie ʻaupito ʻene maʻu kiʻi side mai, ʻene kiʻi side mai, ko e kiʻi side lekeleka pē. Foki ke ko ʻene kei toʻo pulu pē nautolu he taimi ni. Despite Tuʻifua, ʻalu atu ki he mita 10 tafaʻaki ʻa Palesitaine. Haʻu ko Sone ʻOfa, tuku atu ki mui kia Fangatapu. ʻIkai ke maʻu lelei e paasi atu ki he senitā ʻe Latu Selu Vailea. Homo pē ʻo ʻakahi ʻalu ki tuʻa, laine ʻauti. Laine ʻauti ʻe nano ua, na te fuki laine ʻauti kakato ʻa e tuʻu ko eni, ʻosi mita 5 mei he konga, nonoa e kai. Naʻe lī vave pē ʻa e pulu ko ē Palesitaine ʻanenai, ka mahalo pē ko e te nau seti heni ʻo lī pulu ʻena ʻa Palesitaine. ʻOatu e talitali lelei foki heni ki he tokoni palēmia, kia Semisika Kisiaina. Ni hao. Ko e timi eni ʻoku nau ʻi loto ʻi he taimi ni. Lī mai ki loto taimi ni, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he Pāpeliane ke homo e paasi atu ki tuʻa ki he fesi ko ia ʻa e Palesitaine. ʻAkahi lōloa mai ia ʻe Patisio. Toʻo atu mei mui he taimi ni, lelei hangatonu atu Sone ʻOfa. Sone ʻOfa naʻe haʻu pē tafaʻaki he taimi ni. Lelei hangatonu hake taimi ni. Hosea Saumaki, Hosea Saumaki, homo pulu foki atu ki mui ki taimi ni kia Sone ʻOfa. Puke ia ʻikai ke homo pē pulu ki mui. Puke hifo ia ofi pē ki he halfway. Mita ʻe 10 ki loto. Mei he laine ʻauti fakahihifo. Ko e tau hafe ki ai ka nanga tuku atu ki loto. Hū hake ʻa Sone ʻOfa mei he leʻo kolo ni lele pulu, ʻalu ki lalo. Nau sio ofi taimi ni ka nau hū ʻi hangatonu, Hale Tīpole. Halfway tonu pē eni ʻalu pē pulu ki ai ke pulu pē ko ia ʻa e Pāpeliane. Ko e ka fakalaka ki muʻa ʻa e nau lele. Haʻu e pulu ko ia ʻalu paasi ki muʻa, nili ki homo mei he nima ko ia kapiteni. Ki homo siʻi pē. Homo pē mafua, kau tuʻu pē fakamaau he tafaʻaki. Ko eni nau sikala mo e mita 5. Mita 5 mei he tafaʻaki ko eni fakahihifo. ʻA ia ko e mita 3 ia ki tafaʻaki Saʻatelū ia. Tōmasi Kauhena, kuo ʻosi hiki fakaʻilonga e fakamaau. Ka ko eni kei pulu pē ʻa e Papeliane he taimi ni. ʻAlu Hatona Toke he taimi ni. Hū hake taimi ni foki ki loto pea mo Fale Vaihu. ʻAlu ki tuʻa ki he senitā, ʻikai ke aʻu pulu ki ai. Kae homo ki tuʻa pē e fakamaau ke lele ʻa e pulu he taimi ni kuo ʻalu ki he tuku foki ke lava puna ko e pulu ni tō. Ke ne tō pē pipiki kei lele pē ʻa e ʻuha he taimi ni. Mālie ʻaupito Siaosi hangē ko hoʻo lave, ʻa e vaʻinga ko ē kau tama ko eni Papeliane, ʻilonga pē ʻenau taukei ʻanautolu ia ʻi heʻenau vaʻinga tō vahaʻa puleʻanga, ka ʻoku kiʻi lava pē ʻetau kiʻi timi Palesiteni heni ʻo talitali lelei pē ʻenau. Sio ki heʻenau nima vave ʻenau paasi pea back up ko ia ʻa e kau fōueti ko ia ʻi loto ʻi he tautoʻa ʻenau aʻu ko ē taimi ni ka ko e ʻa tautea. ʻE ko e ʻuluaki pe ko e lavea pē ʻoku ko e taimi ni mita 10 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni. Ka neongo ʻa e ʻuha ko ē ke ngāue he taha. ʻIkai ke ngāue he taha he taimi ni. ʻE tuʻu ko ia ʻoku ofi ʻaupito, ʻaupito hifo. Ko ʻenau sio ko ia ki he tuʻu ko eni ko e sikalamu ko e laine ʻauti. Ko e laine ʻauti, laine ʻeli ko e Papeliane naʻe mole foki ia maʻu ʻe he Palesiteni ka ko e toe pulu pē eni Papeliane mita 5 mei he laine tataʻo ko ia ʻa e Palesiteni ʻe ʻuluaki tataʻo eni punaʻi homo pē mo ia. Puna tatau mo e fai ko eni nai. Fika pē ki he Palesiteni. ʻOto laine tataʻo eni. ʻAkahi māʻolunga mai mei ʻolunga mei ai. Tali lele pē mo e Sione ʻOfa. Homo ʻa e pulu. Ko Hosea Saumaki. Ko e taha ʻe ua eni. Ko Hosea eni te kau mai pulu ki he taimi ni. ʻA eni ki saiti. Ki saiti ki pasi no lombe pē ki Sione ʻOfa taimi ni. Toko ua pē naʻa nau lele taimi ni. Naʻa ke mita 10. ʻOi ko kila o ngali mole pulu. Turnover. Turnover pulu ʻa Palesiteni. Ko eni hū hangatonu mai pē Palesiteni ia. Soni Kuli. Lele ʻi ʻakahi tuʻu ʻi loto, ʻikai ke hale ko ē ia ʻi. Ni la tunu vave ko ia mo takai mei tafaʻaki taha Hosea. ʻO ne toʻo mai, kiʻi paasi mai ko ē ki mui taimi ni, ʻo kapakau pē ʻoku ne hanga ʻai ko ē taimi ni, ʻakahi lolo mai tuʻa, ʻe ʻalu ʻo ʻauti. ʻAlu ʻo ʻauti lelei. Tō atu, tō atu ʻaupito e fakaʻaliʻali e timi ko ia ʻa e Palesiteni, ʻa hono foʻi leleʻi ko ena ʻe Taniela ʻa e timi ko ē Palesiteni. Filipe, ʻe Filipe Faʻaoso. Kae mālie ko ʻenau leleʻi ko ia. Ko ia. Ka ke he ka ko e foʻi lele mālie ia ʻa e timi ko ia ʻa e Palesiteni. Ka maʻu pē ka mei tafaʻaki taha, fakafuaʻi ko ia. ʻA e pulu ka ko e laine ʻauti eni taimi ni, mita 5. Mita 5 ki tafaʻaki ko ia Palesiteni ʻalu hake. Tā ia puna ia he Papeliane. ʻOku ʻi ai ki mui ke nau kapakau, tonu lele ʻa pē taimi ni. Saiti ʻa kau ke mālie ʻaupito, senu mālie taha lele ko e taimi ni. Step ko ia ʻi viviku mo e pelepela taimi ni, focus mo e ke hafe. Tuku ia ki mui ni la tune kau tuku face mai ko e taimi ni. Tuku ia ki mui ke a. Ki taha pē nau kau fōueti Solomone Fono. Ka ke ʻalu Tafangatapu. Pasi Tafangatapu ki loto taimi ni. Hū hangatonu mei ai ʻa Lafaele. Lafaele. Te fō mai ki mui taimi ni. ʻAlu hangatonu taimi ni. Hao ʻa Sione ʻOfa. Sione ʻOfa ka te koloi. ʻAlu atu ʻa pulu taimi ni. Pasi mai ko e taimi ni kia Sione Ika. ʻIkai ke maʻu Sione Ika. Ka ke maʻu pē pulu taimi ni. Tali ai. ʻE Papeliane, tali ai. Hofi atu eni taimi ni. Mita 5 ki he laine tataʻo taimi ni. Kei pulu pē ʻa e Papeliane, mālie ko ʻenau lava papasi ʻuha taimi ni mo e viku. Ka ko ʻenau lele ʻe hangatonu mai ia. ʻE Lisuani Tuʻifua. Lisuani Tuʻifua. Ko e hā e meʻa ko eni ʻoku hoko taimi ni, foki mai. Kei pulu pē nautolu taimi ni. Papeliane pē eni taimi ni. Nau lele mai ko ia ko. Ko eni sio ko ia he taimi ni nau moho. ʻAlu hangatonu pē, pulu ke lele hangatonu pē taimi ni. ʻI muʻa pē ʻi he matanikolo ko ia ʻa e Palesiteni. ʻAi kiʻi taimi ʻe hū ʻi hangatonu pē ʻa e Papeliane taimi ni. Meimei aʻu ki he laine tataʻo. Kae fekau ko pasi ki muʻa ia ʻi he taimi ni. Mālie e vaʻinga he taimi ni Siaosi kuo tau mei aʻu ki he vaeuaʻanga. Mālie ko ia konga ʻuluaki. Ka ʻoku kei tauʻaki noa pē kai ia. Kei tauʻaki noa pē. Neongo ai ʻa e maʻu pulu maʻu pē ʻa e timi ko ia ʻa e Papeliane. Ko e peseti lahi taha e maʻu pulu he taimi ni. Ko e maʻu ia he timi Papeliane. ʻA ia ʻoku nau maʻu e pulu nau vaʻingaʻi, ka ʻoku kei malu mai pē kiʻi tifeni ko ia e timi ʻa e Palesiteni. Ka ko eni kuo nau aʻu atu he taimi ni ʻo toe pē mita ʻe 7 ki he loto kolo ko ia ʻo e Palesiteni. ʻE sikalamu ai ʻa e timi ko ia ʻa e Palesiteni pē. Pulu pē Palesiteni, sikalamu honau mita ʻe 7. ʻE mei hangatonu pē ki he loto kolo. Ka ko hono moʻoni e ʻuha, Siaosi, ʻoku ʻikai pē toe holo e lolo ʻa e ʻuha ʻi Teufaiva ʻi he taimi ni, hangē ko e lau ko hono kiʻi tesi e malaʻe. Ka ko e kiʻi vaʻinga pē ko eni, Siaosi, ʻoku ou vakai atu ki he malaʻe kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito e matangatanga ia e malaʻe. Ka ʻi he vaʻinga ko ia, ko e ʻuhinga foki ko e ʻuha. Toe tokoni ʻaupito e ʻuha ia ki hono toe maumauʻi lahi e malaʻe. Toe ʻalu ko e kiʻi lahi ange e ʻuha he taimi ni pea ko e foʻi toko valu ko ē ʻa e Palesiteni, ko ʻenau foʻi maka pē ko e lunga pē toe 10 fua e ʻuha he taimi ni. Ke ko hono ʻalu ki he taimi tatau foki ko e sikalamu ni he taimi ni, mita 5 pē mei he laine tataʻo ko ia. Palesiteni pē. ʻA e Palesiteni ko ʻenau ʻakahi lōloa mai. ʻAkahi mai. ʻIkai ke ʻauti, ʻikai ke ʻauti, ʻikai ke ʻauti, ʻikai ke toʻo. Toʻo atu e kolo he taimi ni. Solo sao. Vave taua mai ko e Palesiteni ke maʻu e pulu he taimi ni, tuku atu ki he senitā, ʻalu atu Selu Vailea. Nau ʻalu mai he taimi ni, nau kiʻi molo he taimi ni. Foki mai pē pulu, Nili. Nili Lātū, na paasi lōloa mai ki he taimi ni. Hū e Samaki, Samaki. Fakafoki atu ki he fika 8, kae haomo e pulu. Haomo e pulu. ʻOku feinga foki e Papeliane ke vaʻinga ki he style ko ē ʻoku vaʻinga ki Papeliane māmani ko e vave. Fakaholo mamata pea paasi e pulu, ka ko e meʻapango foki ko e ʻuha ko ē heni he taimi ni. Ka ʻoku toe tata lelei tuku ko ē laine ʻauti, tau kei fakamālō pē foki ki he kau maʻu fai ko ē ki he veve, pehē ki he Poate Taulanga, pehē foki Tonga Asset Managers Association. Pea pehē foki ki he Waterfront, pea ke maʻu foki kava pē foki mei he Kolomotuʻa, Muhu and Ceylon Restaurant, pea mo e Fatou Mafi Finance. Pea tau vakai kotoa atu pē foki he taimi ni ke ʻalu foki e sikalamu he taimi ni. Nau tuku e mita 22, mita 5 mei he tafaʻaki fakahihifo he taimi ni. Pulu mai Palesiteni, lī e pulu kae tekeʻi ia ʻe Papeliane. Tekeʻi ʻe Papeliane, maʻu ʻenautolu e pulu. Paasi kata ʻauti ʻa e hua ki he senitā he taimi ni meia Lātū Selu. Lātū Selu. Pea nau ʻoho atu e kapakau ki he tafaʻaki ko ia ʻe taha, Lisate Folau. Nau faʻu ai he taimi ni. ʻIfe fakamaau, ʻuluaki ʻaka tautea, ko e ala he fihi. Ko e ʻuha foki. Ko e founga pē ke maʻu mai e pulu he taimi ni. ʻI hekeheke pulu he taimi ni. ʻI hekeheke pea ko e hā ʻenau meʻa ko eni, ko e tuku te nau anga lelei eni. Ka ʻoku fakamālō atu pē foki kia nautolu ko ia. Ki he konnichiwa ki ʻo Niponi. Kia ʻAmelia mo Sinai mo nautolu mei Siapani, talitali lelei atu kimoutolu. Ko ʻenau tuʻu he taimi ni. Ko e ʻaka tautea eni. ʻA ia ko e laine ʻauti, nau pehē te nau fili ke nau, ko e ʻakahi pē ki tuʻa. Ke nau laine ʻauti. Ofi ʻaupito eni ki he laine tataʻo. Toe pē mita 3. Toe pē mita 3 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Palesiteni. Ke talu hono teke. Hono teke ko ia. Ke ne anga puna. Ono, te ʻalu ki lalo ʻuluaki. Nili Lātū, tuku mai ia ki tuʻa kia Saumaki, Saumaki. Nau toe faʻu pē eni, mita pē eni 5 taimi ni, nau sio pē eni taimi ni. Paasi lōloa mai ko ē ki tuʻa. ʻO tau ʻo tō ʻi lalo ai. Tō e peke. Tolo lōloa ko ia ko e tolo pē mo e fakaʻamu. Hapo pē mo e ʻalu hifo. Ka kuo ua, toe ʻalu e ua ka toe lahi ange taimi ni, ʻikai pē ke ngāue fānau Sānite Luka, poupou e Western Force. Ko e tau anga pē ʻikai ke nau puke ki muʻa e tau lahi. Fakafuofua taimi ni ʻosi eni miniti 15 mei he ua konga ko ia ʻo e tau kasete ko ia ʻo e ʻaho ni, Papeliane pea mo e timi ʻa e Palesiteni. Pea pulu pē eni ʻa e Palesiteni. Nau tau mau kolo heni. 5-2, ʻalu ki lalo ke nau hafe tuku eni ki mui. Taha nau kau feti lelei, hangatonu mai pē mei ai. Hui hangatonu mai pē ʻalu moli. Nau ʻalu hifo ki lalo. Paasi atu ki mui ki heʻenau leʻo kolo. ʻAkahi mai. ʻAka lelei ʻaupito eni ʻo haʻu pē ʻo ʻauti mai. ʻAuti mai mita ʻe 18. Ka ko e ʻosi liva pē, liva pē, ko e kau saita ki he taimi ni, ʻa e Papeliane taimi ni. Pea pē nau lava kuo na tolu taimi ni. Latu Selu, saita ki he mita 10, tuku ʻe ki tuʻa taimi ni, kuo takai mo e kapakau ko ē ʻe taha. Hunga tonu ki ai pea mo Tanitanga Kioa. Ko e nuna ko ē laku pē, ʻalu mai ki he kapiteni ki loto mālie malaʻe. ʻEne kiʻi ʻaka fakatou mai ki muʻa. Mālie, ʻalu ki he foʻi paasi ko ē, ʻalu mai kapakau taimi ni, ʻalu mai kapakau ka paasi mai. Fuʻu vave ʻene paasi mai ka mālie pē hono fakapaaki atu. Lele ʻi he tolu mei he taimi ni, ko hua ko mo kalafi pongi he taimi ni ki loto. Foki mai pē ki he hafe, Sione Ika. Sione Ika ki ʻUno ʻa Matapu ki mui ka ko e fōueti eni he taimi ni, nau ʻalu atu ko ē he taimi ni, nau kiʻi toʻo pulu pē lele tahataha pē. ʻAlu atu ki he taimi ni mita 18. Hū ʻi hangatonu ki he taimi ni ʻe Mosi Kauhenga. Kiʻi ʻalu pē Papeliane taimi ni, ko Nila atu ni ʻalu atu hafe taimi ni. Tuku atu ka Matapu ki mui. Paasi lolo atu ki mui ka ke maʻu lele sekeni ke tuku atu ki he senitā. Ne toe maʻu ke ni tami. Tau sio feke mo ha e lēsoni ko ia ʻa e kau tama e fai taimi. ʻOku ʻalu ki tali māʻolunga he ka ko e fatongia e makamau. ʻIo, ʻikai, tauteaʻi. Ka longa mai pē. Pea ko ena ʻoku lele ko ē taimi ni. Ko e mālie atu ko e te kolo ko ē. ʻUa hokohoko pē eni he ʻuhoʻuha. Haʻu pē foki he ava ko e ʻuhoʻuha atu e faingataʻa ange vaʻinga. Pea ke tuku mai Nila atu. Liki paasi faka ki mui. Masiʻi ka ko maʻu lelei. ʻAhio ʻeta, ko masiʻi ko ʻAhio ʻeta. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Henga. Haʻamea. ʻE Haʻamea. ʻIkai ke maʻu ʻe Haʻamea foʻi paasi ko ia. ʻIkai ka kau ni tau foki ki he ʻuluaki tali ko ia ʻanenai, tali fakatuʻutāmaki ko ia, ka ʻoku nau ō mai, pulu eni pea mo e fesi, fakatapu ʻapi kotoa. Ne kiʻi tuku mai pē ki tuʻa te nau line out, mita 5 mei he laini tataʻo. Mita 5 mei he laini tataʻo ko eni, tau pē vaʻinga mo e fai pē ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa e Palesiteni. Ka teʻeki pē ke nau lava ʻo veuki atu pē te nau hanga ʻo faʻahi atu e malu kolo ko ia ʻa e Palesiteni. Pea mālie pē mo e toʻo pulu ʻa e Palesiteni, nau hanga tuku mai ko ia. Ka ʻoku ʻilonga ia ange te vakai ki he taukei ʻoku kiʻi fāitaha ange ʻa Papeliane. ʻEne ʻalu ki loto. Maʻu lelei pē ʻalu pē nau pulu ko ia ki lalo. Toʻo nima ua pē nau faʻu taimi ni nau hanga tekeʻi. Te nau hanga tekeʻi nau, ʻo nau ʻalu taimi ni vilo. Vilo e molo taimi ni ka ʻoku kei ʻalu pē. ʻAlu ki lalo. Holo molo ki lalo. ʻIkai ke ʻasi pulu ki tuʻa, ngali turn over. Ifi fakamaau, toe tautea pē, offside. Mita 5. Mita 5 mei he laini tataʻo ko ia. Fakamaau ke foki ange ki loto, ko e lāunga mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni. Nila atu kapiteni ko ia Papeliane mo e pulu. Tuku ki lalo pea te nau fili nai ke nau sikalamu, pea nau tuku pē ki tuʻa. Nau kiʻi muhumuhu ʻi loto. Nau kiʻi muhumuhu ʻi loto pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Nau sio ki tuʻa ʻi tafaʻaki. ʻAlu pē taimi mo e toe fonu ange ʻa e ʻuta fungafunga ko ia. Toe tatu fitu ko e tafungofunga lahi ko ia ki he hala tau hau ko eni ʻoku ʻalu ko ia. ʻAi lana, ʻoku teʻeki toʻo pulu pē ʻa e Papeliane, nau tekeʻi atu e taimi ni. ʻAlu ki he laini tataʻo, ʻalu ki he laini tataʻo, ko hai tataʻo, ko tataʻo. Ka toʻo mai ʻe Palesiteni ʻo nau lele mai nau toʻo mo ia, mai ki he mita 10 e taimi ni. Kiʻi paasi ki muʻa ʻe hao mai pulu ko ia. ʻO, he kau tama ʻe sio ki he fohi ko e Papeliane, tau lele mai tama mei he tafaʻaki ʻe taha. Ko hai e tama mālie ko ia Lau. Nau foki atu ki ʻAlo Tautea. Ka tautea ʻa e Palesiteni, mita 10. Makahi mai ko e ko ʻAkelele eni ka ʻoku ʻauti. ʻOneʻone ʻoku lea nga tuku mai. ʻIkai ke ko e mata tolu, ʻo ne kau he vaʻinga mālie ko ia ʻi he taʻu ko eni. Laine ʻauti, pulu ʻa Maliu Maʻasi. ʻAlu mo e fetongi he taimi ni. Lele pē fakavaʻinga mo e fetongi, ko e pē ʻoku ngouʻi ko e laʻi ia fetongi leva. Siofi ai ʻalu atu, puna mei he fika ua ʻa e Palesiteni, ʻa e nau kiʻi lau ʻaki mo ke hui hanga atu mālie, mālie ʻa pute lau ʻalu ake, kae lia te pulu ki loto, kuo ʻosi hiki e fakamaau laine. ʻE nau foki mai fakapepakiʻi ko ia. Mālie ʻe Taniela Naʻa, kapiteni ko ia ʻa e Palesiteni, fakapepakiʻi ko ia ʻa e hafe ʻa e Papeliane ʻi Soteika. Naʻa ʻalu leva ʻi lalo. Laine ʻauti ko eni pulu ʻa e Papeliane. Talia Taufa. Lalo atu ki mui, 52, haʻu ki mui kia Sione ʻOfa, tuku atu kia Fangatapu. ʻI ʻakahi maʻu lalo mei Fangatapu, vave na tuʻu fetuʻu atu ko ē. Ke ʻalu ka pulu ko ē, Masami Kete na maʻu, tau ia ka paka ko ia. ʻA e Paleseni, kiʻi taʻataʻa fē vale la tuʻu atu ka kui fē fakamaau. ʻAka tautea, ʻuluaki ʻaka tautea eni. ʻOku fai ko ia ʻe he mahi ko e Paleseni. Mita ʻe 20, loto malima. Kai ko ʻaka lelei eni. Tau mei tafaʻaki hono sū. ʻAlu ʻaki lau ka hono sokaʻi mei mui. Lave vave ʻaupito lelei mai ko e kapakau ko ia ʻa e Papeliane toʻo e pulu. Aʻu mai ki loto malima malaʻe. Mita 10 ki he ngaahi tafaʻaki ko ia ʻanautolu ko e loka kele vainga ki tafaʻaki ko ia. Tuku mai, mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito lelei ko ia. ʻE Taniela Moa, Taniela Moa, pea mo e pulu kae tēkolo ʻo ʻalu ki lalo. Mita 15 tafaʻaki ko ia. Ko e tuʻo ua ʻa e ala he fihi, ʻo ʻaka tautea ai ʻa e Paleseni. Kele mālie ʻa Taniela Moa. Mita 10 ʻanautolu, ʻo mate mita 15 ko e tafaʻaki taha ko eni ʻoku fai vakai ki ai ko e sikoa. Faingataʻa pea maumau e Faleʻali Tamaki he ʻaho ni kuo kamata ke pelepela pea kamata ke molū leva ʻa e malaʻe kia nautolu ko ia side step. Hangē ko e Faleʻali ko eni naʻe fai masi ko ia. Ko Hosea Saumaki. Laine ʻuluaki haʻu ki he laine ʻauti ko eni. Mita 11. Mei he laine ko taha ko ia ʻa e Palesiteni. Talia Taufa. Nau maʻu 52 ʻanenai ko eni toe ʻalu hake pē taimi nau tepi atu foki mai kia Sione ʻOfa tuku atu ki mui kia Fangatapu. ʻA e meʻa Fangatapu lea ʻenau kiʻi sai, ʻenau kiʻi feinga ke nau kiʻi tami. Ka hua ka Hosea taimi ni. Tui ʻo homa pulu mei ai. Foki atu ki he kapakau taha ko ia noho ʻaka ko e pulu. Homa pulu ko ia ʻalu atu ki ai. Lafaele. Tolu atu seu. Ka mālie ko e fē ʻalu atu e pulu ka ni maʻu he masi. Ko e loto kolo, ʻi ka ʻalu atu ʻo tau. Pea ke kau te foki mai pē. Ko e taimi taha fafeu ia foki e kau tau ke nau ō loa ʻalu vaʻe ko e tau lue mai mei ai ki tafaʻaki ko eni ne foki taimi naʻe faʻoange. Ke kau nau masi kalamu. Ko e fatongia ʻoku ʻi ai e fetongi e timi ko e Papeliane, ʻoku ʻi tuku loto Taniela Moa. Ko ia. ʻE hafe mālōlō e ʻIkale, kau maʻu ko Samisoniasi, mei he timi tautau toko fitu. ʻOku na ʻi loto he Papeliane he taimi ni, ʻoku fetongi mai ia ʻa e kau ko Saʻo pea mo Saumaki. ʻOku na fetongi mai ki tuʻa he taimi ni. Ko e fatongia ia ʻo e timi ko ē ke ʻave ki he lono tuʻunga totonu, ē? Ko ia. Ko e koloa ke kātoa e Ko e vaʻinga foki eni ko e vaʻinga fakaʻaliʻali. ʻA ia ko e ngaahi mono, ngaahi lēsoni kehekehe ʻo fakaangaanga he tau ko eni. Fakamālō atu foki he tau kau sponsor ki he Waste Authority Limited. Poate Mau Mafai ki he Veve, ko e Poate Mau Mafai ki he Taulanga, Tonga Asset Managers Association, Matalupe, Waterfront Restaurant and Lodge, ko e Kava Efuefu mei Vavaʻu, Muhu mo Seiloni Restaurant mei Vavaʻu, kae ʻumaʻā foki e Fakatoumafi Finance, Veitongo pea mo Mataika. Sialamu, mita 20 ki he laine taʻo ko ia ʻa e Palesiteni. Ka tau e malu kolo ʻa e Palesiteni, ʻanenai tuʻo ua pē naʻe ʻi ai ʻa e tafaʻaki ko ia ʻe taha. Ko e feituʻu ʻe lahi taha ʻi Sialamu e laine ʻauti eni. ʻA ia nofo hake he taimi ni. Mita 10 mei he tafaʻaki laine ʻauti hifo. Mita he 15. Mei he laine taʻo ko ia. Pulu ʻa e Palesiteni. Ko e lahi mo e fetongitongi mo e ngaahi hingoa. ʻIkai ke maʻu pē ʻoku tonu ko hono ʻoatu ko ia Mataitini Feke. Maʻu e pulu taimi ni tuku atu ki mui taimi ni Tupou ʻOneʻone, ʻalu hake. Mālie ʻaupito e vaʻinga Tupou. Ko hono tuku atu ki mui ki he taha naʻa ku fue tuku fesi mai ko ia. Feinga toko ua toko tolu Papeliane tuku hifo mita ʻe 22 taimi ni. Kei pulu pē ʻa e Palesiteni. ʻAkahi māʻolunga vave mei he tau hoa atu. Takai hake, ko e fetongi leni ko ē ki loto, ko e hū atu ko ia. Samisoniasi. Naʻa pāpasi atu ki tuʻa taimi ni. Tuku ia atu kia Latu Seu. Toe foki mai kia Samisoniasi taimi ni. ʻAlu ki lalo e pulu taimi ni. Ofi eni ki he laine tataʻo ko ia. Kei pulu pē ko ia ʻa e Papeliane. Lau kei tuʻu pē ʻolunga taimi ni ʻo feti ki he laine tataʻo. Mita 5 mei he tafaʻaki fakahahake laine ʻauti. Hao mo e pulu ka kuo Tautea eni ʻa Papeliane ʻanenai. Pea tautea kau tama ʻe taha ko e ala ko e fihila ʻa Papeliane ʻoku nau ala mo nautolu he fihila tautea. Mita 5, ko e hao ai ʻa e Palesiteni. Mita 10 ki he laine ʻauti. Ka ko eni ʻoku nau sio mai ko ia ʻi he taimi ni. ʻAkahi lōloa mai, ʻikai ke ʻauti. ʻIkai ke ʻauti, tuku mai ki muʻa ʻi he taimi ni. ʻAsa Samisoni, taimi ni mo e pulu. Kolosi mai loto malaʻe, loto mālie ko e malaʻe. Tuku mai ki tuʻa, kei lele pē foki ʻenau sekeni ko Taniela Moa. Paasi mai ko ē ke maʻu e fika ko eni tokotaha ko eni Papeliane ko Hukapakau atu ko e taimi ni. Ko eni kei pulu pē ʻa e Papeliane. Hui atu, Tauhoa. ʻAlu pē eni feituʻu tatau naʻe lave ko ē ki ai ʻanenai, toʻo pulu hake he taimi ni ʻa Solomone ʻAniseko. Nau kiʻi hū hangatonu atu pē ki he laine. Ofi ʻaupito, tatau pē mita 1 pē aʻu ki he laine tataʻo. Kei pulu pē Papeliane. Paasi ki Tautoʻa, kiʻi paasi noa atu kia Nili. Nau hanga ko ē ki tuʻa taimi ni, paasi atu ki tuʻa, ʻofa leva pē taimi ni, tuku atu ki he kapakau. ʻO tataʻo. ʻO tataʻo ai ʻa Papeliane. Talu e vaʻinga ʻanenai kiʻi hū mai ʻa e kapakau ko ia ʻe taha. Naʻe siʻi taulua, ʻo tauhoa mai ki loto ki he senitā. Ka ko ena kuo ʻalu ko ia ʻo tataʻo, ʻoku ʻi fē fakamaau ke foki mai. ʻIkai ke ko ʻetau ngaahi tuʻu, ngaahi angle ʻoku tau sio ko ē ki ai he taimi lahi. Ka ko e ava ia ko ē ke nau ʻalu ke tataʻo, toe foki mai kei nonoa pē ʻa e, ʻikai te nau sikalamu ai, mita 10, mita 44 hake, mita 10 mei he laine tataʻo ko ia. ʻA ia ʻoku nau foki mai ko ia ʻo siofi ko ia ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻoku nau peki ko ia. Sikalamu, pulu ʻa e Palesiteni. Kei nonoa pē kai. Meimei kai pē ʻa e Papeliane. ʻAlu pulu ki loto. ʻAlu tekeʻi ʻe Papeliane. Tekeʻi ʻe Papeliane, Palesiteni toe mole mai, naʻe ʻosi sikalamu naʻe tight he taimi ni ko hono ua eni. Ke kai ia. Ko hono ua, ʻikai, ʻikai pē ke mole. ʻAi ke kai ia. ʻIkai ke feinga fakaʻapasi ʻa Papeliane taimi ni. Kei maʻu pē pulu ʻi he toe pē mita ʻe 2 pea ko e laine tataʻo ko ia Palesiteni, kei maʻu pē nautolu e pulu. Nau kei lele mai pē nautolu, ʻikai ke lava ʻakahi. Ko eni ko hono toki ʻakahi mai mei he hafe taimi ni. Toʻo pulu atu ʻa e Papeliane taimi ni. Nau siofi kau poupou ko ē ke ʻalu atu, foki mai ki he mita 22 taimi ni. Paasi mai ki tuʻa, hū ʻi hangatonu. Mālie ʻaupito e hū atu ko ia ʻa Ula. ʻAi ʻAsa Paula. Tuku ki ʻAsa Paula. Nau ʻalu fakataha atu ko ē taimi ni. Tuku mai ki tuʻa taimi ni. Haʻu ki he hū atu ʻa e leko fakatokolahi. Out cup. ʻIkai ke sai e foʻi paasi ko ia meia Samisoni ʻAsi ka meimei. Haʻu kei ʻalu pē Samisoni ʻAsi ʻo toʻo pulu taimi ni. Mita 5. Mita 5 kei ʻoho kai pē ʻa e Papeliane taimi ni. Toe pē mita 1 pē aʻu ki he taimi ni, nau toʻo taha pē pulu. Ko eni kuo ʻosi fakamaau ia. Mole pulu ia ki he Palesiteni ko eni. Maʻu vave ʻaupito nautolu saiti ʻo lele mai teko ʻo mai ki he mita 21, 22. Toe ʻi fē fakamaau heni. ʻI fē fakamaau. Ke na taʻofi ko e ʻaka tautea. ʻAka tautea eni. Mita 21 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e laine tataʻo ko ia ʻa e Palesiteni. Ko eni nau sio nau ʻaka ki he laine ʻauti. Siofi mai ko ia ʻa e laine ʻauti ko e tui pē ʻe kiʻi lōloa eni. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu tokanga mai ki he feituʻu ʻaka ke ʻuluaki hangē ne talanoa kimui ki heʻene timi. Ko eni ʻunu mai. ʻAkahi ʻaka lōloa ʻaupito. Haʻu pē laine ʻauti tonu pē he halfway. Laine ʻauti he halfway. Pulu ʻa e Palesiteni ka toki tō mai ʻene vaʻinga ki he tafaʻaki. Ka ʻoku mau fakamālō ia pē foki ʻa e Waste Authority Limited. Mau mafai ko ia ki he veve ʻa Tonga. Poate Taulanga, Ports Authority Tonga, Tonga Asset Managers Associate, nautolu ʻa Tonga Small Industries, Matalupe, Kolomotuʻa pea mo Maile Taha, Waterfront Restaurant and Lodge, kava pē ko e mei Vavaʻu ʻi Kolomotuʻa, Muhu and Seloni Restaurant ʻi Vavaʻu pea mo e Fakatomafi Finance. Ka ke ko eni kuo tuʻu hake kau tama taimi ni, mali maʻasi, ʻalu atu mole pulu. Tepi e pulu e tafaʻaki, ngali offside e tafaʻaki mei he Palesiteni kae tukuange pē fakamaau ke ʻalu ke pulu pē ko ia ʻa e hui hangatonu mai pē ia ʻe he Papeliane he taimi ni. Mālie ʻaupito ʻenau tuku mai ko ē pulu. ʻOku kei tuku mai. Ke ʻalu hū hangatonu, ke taliʻi hangatonu mai mei mui. Talanoa Fotofili nau lele ko ia he taimi ni. Kei pulu pē ʻa e Papeliane, nau pāpasi eni tuʻu he taimi ni. Tuku ē, ʻa eni ki saiti, tuku ē ki he kapakau, naʻe tataʻo ko eni nai. ʻIkai ke kau tataʻo naʻe pehē naʻe forward pass. ʻIkai ke kau nau ʻalu ʻo line out, mita ʻe 5. Mei he halfway tafaʻaki ko ia ʻa e timi ʻa e Palesiteni. Fakaʻofoʻofa te fakaʻite ke u fakamalu ko ē ʻoku ʻasi mei he tafaʻaki kotoa pē heni ko e lanu ko ē ʻo e TCC. ʻA e Rainbow. Lahi ʻaupito e ʻū fakamalu ko ē ʻoku ʻasi ʻi he ʻū tafaʻaki kotoa. Pea ke tokoua e Great Grandstand ʻIkaletahi, we got your back. PTH. ʻOfa pē ʻoku ʻikai ke hekeheke naʻa na heke he uike lalo. Ko ia. Maʻu mo ʻena fakamalu. Sikalamu eni ʻi he halfway. Ke hokohoko mai fakafetongi. Fakafetongi eni mei he faʻahi ko ia ʻa e Palesiteni. ʻIkai ke lolotonga foki ʻa e Siaosi, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kau fanongo ko ē, kau fanongo mei Siapani, ko ʻAmelika pea mo Sinali, Lātū, ko Takai Palei pea mo e kau fanongo ko ia mei ai. Konnichiwa, Japan. ʻOku kei ʻi ai pē pea mo e pule ko ia e timi sipoti ʻa Tonga, Toketā Amanaki Fakaofi Kaitau, ʻoku ʻi ai foki he fakataha ko ē kau chef de mission ko ē ki he ʻOlimipiki. Ko ia foki e chef de mission ki he ʻOlimipiki ki he taʻu kahaʻu ʻi Siapani. Ko ia. ʻAmanaki. ʻA ia ʻoku mau ʻoku ou tui ʻoku lolotonga ʻi ai pē mo ia. Fanongo mai mo ia. Talitali lelei kimoutolu he polokalama. Pea pehē foki ki he Tokoni Palēmia ki Siaina, kia Semisika, ʻoku te talitali lelei, ka ko e meʻa kau folau ʻi Siaina. Malu kiʻi holo e ʻuha taimi ni ʻo kiʻi matuʻu he taimi ni e ʻuha. Ka kei ʻalu hifo pē. Hangē pē ko ʻeku tuʻu ka ʻoku kei ʻalu hifo pē ka ʻoku māmālie pē. Tekeʻi lahi moʻoni e sikalamu ka vilo pē ko ia haʻu mo e pulu toʻo ia. E faʻahi ko ia Palesiteni. Tautea e fakamaau. Ko e te kolo ki lalo ʻoku lolotonga tokoto mo e pulu. Mita 5 tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane. ʻA tautea ʻa kahi ki he laini. Nau kiʻi maʻu hake nau kelekele mei ai, ʻalu hake ia ʻo mita 15 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane. Ko e toki ofi taha eni ʻa e Palesiteni ki he tafaʻaki ko eni lau. Ko ia. ʻAlu ki loto. Punaʻi ʻe tautolu kae hū atu mei mui ʻa e taha e kau tau ko ē ʻa e Palesiteni ʻo toʻo e pulu. ʻAlu hake hū ai pē ʻa e Palesiteni he taimi ni. Ka nau toki ofi foki eni ki he laini tatau na ko eni e pulu. Kae tautea ai. Kae ʻuluaki tautea ai ki muʻa. ʻE hā e tautea ko eni fakahoko ia ko ia. Te nau sio pē foki taimi ni. Ko e ke nau sio ki he kolo. Kae ʻalu ʻo ʻauti. Mita 10 ki he laini tataʻo ko ia. Ofi taha eni ʻa e timi ʻa e Palesiteni ki he laini tataʻo ko ia ʻa e Papeliane. Tau sio fene ʻalu hake ko eni lima e pulu ki ʻolunga. ʻIkai ke hangatonu. ʻA e tuʻutuʻuni e fakamaau. Haʻu e Papeliane. Hui hangatonu mai pē mata ko ē forward he taimi ni. Tuku atu ki mui. ʻA kahi ki ʻolunga. Samsoni ʻAsi. ʻA kahi mai ki ʻolunga. Haʻu e tafaʻaki ko ē tā kapakau ko ia ʻa e fakafepaki hangatonu ʻa e mita 10 ko ia. ʻAlu foki ki lalo taimi ni. Foki atu ki he Palesiteni, naʻa toe paasi pē ki he tafaʻaki nounou ko ia, tafaʻaki hake malaʻe he taimi ni. ʻAlu foki pulu ki lalo. Ko hai ʻoku ne maʻu he taimi ni turnover. ʻIkai ke pulu pē, ngano. Ke ʻalu pē tafaʻaki nounou. He blind side ko ia he taimi ni. Ka mole pē ʻa e kelekele ka nau ʻalu pē tafaʻaki ko ia. ʻAlu hifo ko e toe hukaʻi pē ʻa e pulu ʻe nima. Mau kuo haʻu pē. Meimei ʻosi kotoa e te sio atu ki he kau fetongi lavea ko eni ʻa e ʻa e Papeliane he fetongi, ko ʻenau ʻosi tuʻa he taimi ni, ka kehe ka ko e haʻatau teʻa eni ʻa Kahi. Te nau line out pē meʻa tatau pē, kiʻi nounou pē ʻa e ʻaka ko eni, mita 15 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane. Mahino pē foki ʻenau toki fakataha mai pē, fakavavevave pē ʻo fakahoko e vaʻinga ko eni. Lahi pē te taʻefemahinoʻaki mo e ʻikai ke feangainga, ka ko ʻenau ō mai fakakakato ko eni ai. ʻIkai ke hangatonu e pulu, ʻalu pē ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane he taimi ni, ka nau lele mai nautolu he taimi ni, nau lele hangatonu hake. Ka mai ki loto mālie he taimi ni. Ka mai ki loto mālie. Ke pulu pē ʻa e Papeliane, ko ʻenau lele hangatonu pē Papeliane ki ʻolunga. Tali hafe mui ka tō pulu e pulu se ko eni lau mai pulu lele hangatonu mita 10 he taimi ni. Foki mai, paasi atu ki mui, ʻa e kiʻi saiti ai. Samisoni. ʻAlu hifo ki he mita 5, te kolo, ʻalu hifo ki lalo taimi ni, mālie pē ia malaʻe. Tautea, ko e meʻa tatau pē, ko e ala pē e fihi, ka vavana te piʻi ko ia. E timi ʻa e Palesiteni, nau lele hangatonu hake ko ia. Maʻu hake mita 15, loto mālie malaʻe. Paasi ki ʻolunga toʻo hake, ko e kiʻi lava ʻo te hingoa taimi ni ko kehekehe ʻū falani pea ko eni. ʻA e kiʻi foʻi paasi, ko e fatika ko ia kae. Fā paasi he taimi ni. Kau tuku fetuli taimi ni. Kae vave pipiki atu ko ia ʻi mui taimi ni. Kamata hao atu ala atu e Selu Vailea. Kae haʻu ko ē ki he mita ʻe 23, 21 ko ē ki he laini tatau ko eni kei pulu pē ko ia. ʻO, kei pulu pē ʻa e Papeliane ka nau paasi mo ke ʻo homo. Tau fā hake pē tokotaha ko ia. ʻA ia ko e 15 ia, Hateni Tafolo. Piki tapai falani ko ia. ʻO Latu Selu ʻo tō ai pē ka ne ʻikai kuo hangatonu ai pē ʻo ʻalu ʻo tataʻo. Ka nau haʻu eni taimi ni te nau fakatautea ʻi he sikalamu. Kiʻi feituʻu pē naʻa tau fakasikalamu mai ko ia ʻanenai. Mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa e Palesiteni. Pulu pē ʻa nautolu. Mita 10 mei he laini ʻauti. Ko eni kuo nau siafi eni taimi ni. Maveve pē tau aʻu ki he taimi mālōlō. Kei 0-0 pē kai. Foʻi kai pē ko ē naʻe fakatauange ʻanenai ka ko e ʻo pē ko e forward pass kai ko ʻenau sikalamu taimi ni peki sikalamu ki lalo. Ke fakamaau. Maʻu e fakamaau ke tuʻu maʻu ʻo e vilo ko e sikalamu eni ʻe ua. Mālohi ʻaupito ange ʻa e fefeka ko ia ʻa e timi ʻa e Papeliane. ʻI heʻenau hanga tekeʻi maʻu pē. Kae vilo hili leva, ko ʻene vilo pē ʻoku toʻo pulu leva ʻa e Palesiteni. Nau poto pē ʻoku nau feangainga pē vaʻinga. Pau pē Siaosi ʻoku tau fakaofiofi pē mālōlō. Ofi ʻaupito ai he taimi ni kei 0-0 pē kai. Te mālie ʻi he fakaofiofi ʻa e Rainbow Umbrellas. Ka nau faʻu ʻa e sikalamu, hū mai mei he fika valu. ʻAlu e pulu ki loto. Teke, teke, teke Papeliane. Mole mai pulu. Failoa mai fakamaau. ʻAlu ʻa e Papeliane taimi ni. Nau monomono pē pulu ʻi lalo taimi ni. Nau ʻosi ʻalu hifo mei he molo taimi ni ki he ruck. Kei toʻo pulu pē ʻa e Papeliane. Kei pulu pē ʻa e Papeliane. Ko eni nau kei ʻalu pē ki he taimi ni. ʻAlu vave tau hoa hifo ko ia ʻa e Palesiteni. Ka ko ʻenau feinga pē Papeliane taimi ni. Muʻa pē eni he matanikolo he taimi ni. Nau kei ʻalu pē ko ia ʻi he ruck. Paasi mai ki he tautoʻa he taimi ni. ʻA e kiʻi saiti ʻa Manu Maʻasi. ʻAlu e kapakau he taimi ni. Tatao Latu Selu. ʻOua. Ko e tataʻo. Taxi, tau kiʻi vakaiʻi pē. ʻOku kiʻi vakaiʻi pē. Pe ko e hā e meʻa ko ē naʻe mamaʻo ʻaupito pē mei he laini ʻauti. Tataʻo. Ko e tataʻo e Papeliane, ko e tataʻo Latu Selu, ko e tuʻu ʻosi pē ʻaka ko eni kuo ofi ʻi he half time. Kae mālie ʻaupito ʻenau hanga ko ia ʻo leleʻi fakaforward pē ko ē ki muʻa, kiʻi homo mai pē ko ē pulu ki tuʻa. Tau hoa ki loto pē ko ē. ʻA e timi ʻa e Palesiteni ʻoku kiʻi faingamālie pē ko e hanga ko hono hoa kuo ʻosi ʻalu atu hono mamafa ʻo tataʻo ʻi he tuliki kolo. Ko e ʻaka eni kuo hifo ko ʻoku Samson ʻAsi ke ne hanga fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. ʻE ne siofi he taimi ni ʻa e kolo, meimei ʻaka ko eni ka mita nai ʻe 25. Ne siofi 5 ki he 0. Ka he ki ʻolunga. ʻIkai ke hū. Pele mālōlō ia Lau. 5 ʻa e Papeliane, miniti fakaʻosi ki he 0. Ka lau fakamālō pē foki. Faingamālie ʻaupito ia. Mālō mo kātaki ʻo pasipasi mai ki he timi ʻa Papeliane, pea ki he timi ʻa Palesiteni. Ko e mālōlō e kai ko e 5. ʻI he ʻaho ni. Timi ʻa Papeliane ki he 0. Ko e mālōlō ko eni. Ladies and gentlemen, we come to the halftime entertainment. And we again invite the Tupou Tertiary Institute Group to come up with another performance. ʻA e Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga, Waste Authority Limited. Pea foki ki he Maʻu Mafai ki he Taulanga, Maʻu Mafai ki he Veve, Waste Authority, Ports Authority, ko e Tonga Asset Managers Associates, ko e Matalupe ʻi Kolomotuʻa mo Vailetāhā, Waterfront Restaurant and Lodge. Pea foki he kava efuefu ko ē mei Vavaʻu ʻi Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa e Muhu and Seiton Restaurant ʻi Vavaʻu, Rock Finance, mei Tonga pea mo ʻAikana Vavaʻu. Ka kei kau fakataha pē mo e polokalama ko ia ko e ʻOua ni ʻi he taimi ni, hangē ko e kongalave ko e Tope Te Rau. Kau fakataha mo ia ʻi he taimi ni. ʻOku mamata mai pē he ʻio, taimi ni, kapau ʻoku mui lanu, Tonga live stream fakataha pē mei heni, mei Teufaiva. Ko e kau faiva eni ʻa e TTI ʻoku nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand. Fai e fakaʻaliʻali ʻa e nau maʻu, nau tangutu ki lalo. Te u fai pē lakalaka tangutu ʻenau. ʻA ia ko e kick-off eni ʻa e timi ko ia ʻa e Palesiteni. Fakahī māʻolunga ki ʻolunga. ʻAlu hifo ki mui ke ʻikai ke hapo. Hapo lelei atu pē mei he veʻe laine tataʻo pē ia. Hapo atu ia ʻe Tēvita Heitau. Ka ke nau mai nau tuʻu hake he taimi ni, foki atu pē ki he pulu ko ia ʻa e Papeliane, ʻalu atu. Fā pasi he taimi ni ʻa e timi ko ia ʻa e Palesiteni. Fā pasi, lelei hifo tafaʻaki ʻo ʻalu ʻo tataʻo. ʻUluaki miniti pē eni konga hono ua, kuo maʻu hanga ʻe taua he taimi ni, ko e foʻi fā pasi ia, ʻIkai ke fakatokangaʻi eni pe ko hai lau ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo toʻo e foʻi pulu ko ia. Ko e kamata homo atu ko ia mei he sekeni ki he senitā. ʻO ʻalu atu ko ē ki mui. ʻO ne foʻi toʻo lelei pē ʻe Masiʻi e foʻi pulu ʻo ʻalu atu ʻo haʻu ʻo tataʻo. 5-5 e kai he taimi ni, ʻuluaki miniti pē ia he tuku hono ua. Kuo tataʻo e timi ko ia ʻa e Palesiteni ia. Ko e mita 5 mei he tuliki fuka. Meʻakai he taimi ni mei he mita ko ia ʻe 22. Ko e ngaahi siofi hifo ʻa e kolo he taimi ni, holomui hifo ki mui. ʻIkai ke u maʻu pe ko hai naʻa ne fai tataʻo ko ia. Ko e foʻi toʻo faʻa paasi mālie ʻaupito ia. ʻOku ʻilonga e kau tama ʻoku nau lau ko ia e tau ʻi heʻene hoko ko ia ʻi loto. ʻIlonga siofi vaivaiʻanga, ʻa ia ʻoku tokanga foki e kau tama ki he paasi, ʻikai ke heka ʻo kamata lele mai e kau tama ke charge pulu. ʻUnu atu ʻa Kahi, ʻalu māʻolunga ʻaupito ki ʻolunga. ʻO hū! Kuo laka e Palesiteni he taimi ni. Ke mou kiʻi ʻunu muʻa ke māʻopoʻopo ange ʻetau nofo, kei tokolahi pē kakai ʻoku nau ki he nima. Kei meʻa mai ke mamata ki he vaʻinga ʻaho ni. Mālie. Kapau ʻoku fonu e tafaʻaki ko eni ki ha. Kae kehe ko ʻenau ʻalu hifo he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni Sanitelu, halfway. ʻOku ʻi ʻatā pē. Ki he kau fafanga tapu. Fakamolemole kapau ke meʻa mai, kātaki ʻo takai mai ki ai. ʻA e pulu. ʻOku faingamālie pē tafaʻaki ko ia ki he nofo. Nautolu ko eni ʻoku kei fie meʻa mai. ʻAlu atu ko e offside ʻa e tokotaha mei he kau ʻaki lava fakatokangaʻi. ʻAlu atu e pulu ki mui ʻo hapoʻi ia mei he lea kolo ʻa Kahi ki ʻolunga, ʻa Kahi māʻolunga ʻaupito. Samisoni ʻAsi. Hapoʻi lelei e pulu, tuku atu ki loto kia Nili. Nili ʻene kiʻi saiti ko e hanga hui hangatonu mai, ko ʻene toʻo pulu ʻene lele taimi ni. Mita ʻe 11, 12. Foki atu kia Sione ʻOfa. Toe foki mai ʻa e pulu pē ki he forward pē ko ia ʻa e Papeliane taimi ni. Mita 10 tonu ʻoku nau ʻi ai, mita 10 mei he laine ʻauti. Fakafoki mai paasi ki mui, toe faʻa paasi pē mei ai taimi ni. Toe ʻalu pē mo e timi ko ia ʻa Palesiteni, nau toe fetuli atu ʻa e mita 22, ʻene kiʻi saiti ki loto, ʻene kiʻi saiti ki loto, ʻalu ai pē. Tataʻo. Ko e tataʻo pē hono ua, ʻi he ʻuluaki miniti ʻe ua pē ko ia ʻo e tuʻu hono ua. Ko Timote Tupulotu. Lele mālie ʻa Timote Tupulotu, ko e paasi fakafoki mai, ko e paasi mai kia Nili Lātū, mita 10 ko ia tafaʻaki ʻa e Palesiteni, toʻo ai he masiʻi e foʻi pulu, ʻikai ke ne hanga toʻo lelei nima ua, ka hangē ʻoku ne kiʻi hapohapo ia, ʻofa ke halfway, ʻoku ne hanga maʻu, mo ne toki leleʻi ai. Vave tau hoa mai, kiʻi saiti ki loto, saiti ki loto, ua, ʻo e mita 5 ʻo afe ʻi hoa pē. ʻO tataʻo, lele mālie ʻaupito ia ʻo e ʻaho ni ia. Ke Timote Tupulotu ia, fika 7. ʻA e timi ko ia ʻa e Palesiteni. Masiʻi ne tataʻo ʻanenai. ʻA ia ko e ʻuluaki tataʻo ko Nasili Taulua. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 12. Son Kuli ke ne hanga ʻo ʻakahi. Mita pē 5 mei he line out he tafaʻaki fakahihifo. Mita nai 28. Mita 28 ki he kolo. Faingofua eni ʻo ʻaka mataʻu foki. Mei heʻene ʻaka ʻanenai, ka naʻe hū ʻene ʻaka ʻanenai. ʻAkahi ʻalu mei heni ʻe hangatonu pē mamoe ia. ʻO hū! ʻO 14. 14 ki he Patelesio ʻOneʻone. ʻA ia ko Patelesio ia naʻa ne hanga ʻo ʻakahi. ʻOneʻone. Patelesio ʻOneʻone. Fetongi ʻe Papeliane. Fakatapu. 14 ki he 5. Ngali tonu mai fulihi ko ia e faiako ʻa e Palesiteni Siaosi. ʻAlu ko e taimi ni hapo mālie atu ko ia. Sau mo Peniheki Valu mo Soane Havea. Foki atu. Haʻu he taimi ni Palesiteni ange, ʻoku ʻi ake Palesiteni he taimi ni. Foki atu ki mui. ʻOneʻone. Patelesio ʻOneʻone. Nili Lātū ʻena foki atu ki mui, mei he fika 8 toʻo pulu. Paasi atu ki tuʻa, ko hai ko e tafaʻaki ko ē ki kō, kapakau ko e tafaʻaki ko ē taha. ʻAlu hake mei he tafaʻaki ko ia, paasi e pulu, mole ia ki he Palesiteni. Vave ʻaupito e lele kapakau ko ē, ka foki mai ki he Palesiteni taimi ni, ʻalu mai ki loto mālie ko ē kolo, tau hoa hifo ki ai ʻa e Papeliane. Loto mālie ni, mita 5 mai mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane mei he halfway. Kei pulu pē ʻa e Palesiteni. Tuku mai paasi mai ki mui. ʻAkahi ko e ʻikai ke taha te ne tuʻu mei he tuliki ko ia, foki atu e kapakau, ʻalu hifo mo e leʻo kolo. Toʻo ʻene kiʻi saiti lōua mei ai. Toe saiti ʻaki hono toko tolu he taimi ni. Ue vave ʻaupito e lele ko ia. Samsoni Afu. ʻA ia ko Samsoni Afu ia. Ko e tautau toko fitu ia fuʻu ue vave ʻaupito, ʻaupito. ʻAi mo e foʻi ʻaka, ʻikai ke ʻalu ʻauti. ʻAlu ʻauti. ʻAka lelei ʻaupito ia. Ko ʻene hapo e pulu. Mei he mita ʻe 10 mei heʻenau laini tataʻo. ʻO lele hifo ʻaka heni te nau line out mita ʻe 20. Mei he halfway, pea ofi ki ai. Mālie ʻaupito ʻenau ʻalu, kei afuafu pē ʻuha taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu hifo mālohi ka ʻoku afuafu pē taimi ni. Afuafu maʻamaʻa pē. Pulu ʻa e Palesiteni. Maliu Maʻasi. Lī mai ki loto, ʻikai ke hangatonu e foʻi pulu ka ʻoku maʻu ia ʻe he ʻomo mei nima ko ia ʻo e Papeliane. Ka naʻe ʻikai ke hangatonu ʻa e lī. Pea te nau foki leva ʻo sikalamu, fili ke sikalamu. 14 ki he 5. 14 ki he 5 ʻa e kai he taimi ni. ʻOua te mou mavahe mei heni he taimi ni, mou ofi pē pea tau aʻu ki he tau lahi. Talitali lelei atu kimoutolu mou meʻa mai mei muli na, pea ki Tonga ni ko e ʻuhoʻuha. Pea ke te fai vaeni. Kei fonu pē eni he taimi ni. Kei nau sikalamu eni he taimi ni. Pulu ʻa Sione Ofa. ʻA Sione Ika. Sione Ika. ʻAlu hifo. Lī mai pulu ki loto. Kiʻi tekeʻi eni ʻa e timi ʻa e Palesiteni ʻa e pulu. ʻA e sikalamu. Kae kehe ko e homo ʻa e pulu ko e taimi ni, homo atu ki tuʻa ko eni te maʻu pē ʻe he Papeliane. Foki mai ke nau anga lelei ʻi hangatonu. ʻAlu hake hangatonu he taimi ni ʻa George Smith. Smith pē naʻa ku futa ke ko e mo e pulu he taimi ni. Ka ko ʻene haʻu Sione Ika mo ia ʻa ʻene kiʻi tami kae lī hake ʻo paasi mai kae ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha ʻo ʻenau timi, ʻikai ke fika hono tuʻa. Ka ko ʻenau foki he taimi ni ki loto, sikalamu ko ia ʻi loto mālie ʻo e malaʻe tau siofi ko ia he taimi ni. Ko e ʻuluaki fatongia, ko e ʻuluaki tekeʻi ʻe he Palesiteni e timi ko ia ʻa e Papeliane, ʻoku nau 14 foki he taimi ni ki he 5. Pea ʻoku toe ʻomai ha ivi makehe kia nautolu e foʻi ʻi he kai ko ia, ka ko ʻenau ʻalu ki sikalamu ko ia he taimi ni. Loto mālie e malaʻe. Mita ʻe 15 mei he halfway, tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni, pulu ʻa e Palesiteni, Sione Ika. ʻAlu atu ki loto. Ne toʻo e pulu he taimi ni, paasi mai ki he tafaʻaki nounou ka paasi lōloa mai ko ē ki loto. Tau lele pē foʻi pulu foki atu ki loto, naʻe ʻikai ke ʻalu ki muʻa. Ko ʻenau nau kei maʻu pē pulu he taimi ni. Kae toʻo pulu ai. Tuʻunga pē ke ʻalu ki tuʻa, kae hangatonu he taimi ni. ʻOho kai he taimi ni, ʻa e Papeliane he taimi ni. Kae paasi atu ʻo mole. Mole pulu he taimi ni, kae lelei hifo ia ʻe he Palesiteni. Toʻo pulu pē mei he Palesiteni. Tuʻu mai ki tuʻa he taimi ni, ʻo nau sio. ʻAkai atu ki muʻa he taimi ni, lele toʻo. Mita ʻe 10 ʻo maʻu ʻe Vai. ʻO toʻo ai ʻe Papeliane. Vave ʻaupito e tau hoa hifo ko ia. Ni le Lātuka ke ne maʻu lelei foʻi pulu mei ai. Ivi fakamaau ko eni ko ʻene toʻo foki ko ia he taimi ni kuo kamata ke fonufonu ʻa e loto malaʻe, ko ʻene toʻo pē foʻi pulu ʻo pipiki. ʻIkai ke toe lava ʻo homo mei ai, ka ko ʻene ʻalu atu he taimi sikalamu ko e homo pulu mei he kapiteni. Kae mālie ko ia ʻa e tau hoa hake ko ia ʻa e Papeliane he taimi ni, tautautefito ki heʻenau kau tama foueti. Ka ko eni ʻoku nau tuʻu pē ʻo vakai he taimi ni, ni haʻu atu foki Siaina ki he tokoni palēmia kia Semi Sika. Mo kimoutolu kau fanongo mai ko ē mei ai, pea kia Sione Finau. Fakamālō ka mou foki mai pē tau sponsor ai pē meʻa ko ē ka hoko mai, ka ko eni ko e sikalamu eni he taimi ni. Mita ʻe 15 he taimi ni. Kei teketeke ai pē ko ia, ma toʻo pulu, toʻo pulu he taimi ni. Mālie ʻaupito ʻa e toʻo pulu ko ia ʻa e timi ʻa e Palesiteni. Fakafoki atu pē ki loto he taimi ni. Vave mo e tau hoa mai ko ē mei he Papeliane, ʻikai toe lava ʻo maʻu e ʻū fika he taimi ni, kuo kiʻi pulia pē he fiku. Kae kehe kei pulu pē ko ia ʻa e noko ʻo ʻalu ki muʻa, toʻo pulu ʻa Nila Lātū mei ai, tuku atu ki mui ki heʻene kau foueti, Ngatuka Smith, paasi lōloa ki mui. Toe homo pē pulu he taimi ni, foki mai, ui fakamaau ke foki mai. Ngi kiʻi faingataʻa ko e taimi ni tō ko ē e pulu ki lalo ʻi he musi he kuo viku he taimi ni pea kuo fonufonu. Ko e tō pē foʻi pulu ʻikai ke toe puna ke mafua hake kae pipiki ia. Toki faʻa lahi faʻa lavelave heni ʻa e tama ki he feinga ke tuʻu taʻofi pē kae lele pē kae ʻe puna hake foʻi pulu. Kae tō pē ia pipiki ia ʻi he viku. Kae ko eni ʻenau sikalamu pulu ʻa e ko hū atu ʻa e hafe foʻou he taimi ni. Tevita Heitau. Tevita Heitau eni ʻoku hū atu he taimi ni ʻo fetongi ʻa Soneika. Mai Papaleni ko eni ʻuluaki sikalamu eni. ʻOku ʻi ai foki e taimi ni ʻoku faingataʻa ʻete hanga ʻo ui e timi pehē ni lau ko e ʻomai fika ʻe he lisi pea mo e fika kae hanga nautolu ʻo tui falani kehe. Kae kehe ka ko ʻenau tuʻu eni ʻuluaki sikalamu eni ʻa e hafe foʻou ko ia ʻa e Papeliane. Loto mālie pē malaʻe mita 12 e tafaʻaki ko ia ʻa Papeliane. Ko ʻetau sio atu ʻoku pau ni kehekehe nai ʻa e matatolu. Laini muʻa. Kiʻi tokolahi ange e kau tama ko ia mei he, kiʻi panu mamafa ange kau tama mei Papeliane. Ka ʻoku nau peki sikalamu he taimi ni. ʻAlu toʻopulu ni lila atu ʻikai ke ne hanga maʻu lelei e pulu kae hui hangatonu mai ke fakatoka e fakamaau. Kae kehe kuo hao mai pulu, ko e nima ena kuo ʻasi hifo mei ai, ʻikai pē ke ʻi ai fakamaau he taimi ni. Tuku atu pē kinautolu ki he palesiteni, hui hangatonu hake pē taimi ni. Ofi atu ki he mita ʻe 22 taimi ni. Ke pulu ʻa e palesiteni, fefeka pē mole pulu. Mole pulu. Maʻu ia mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane he taimi ni. Feinga ʻa e hafe ke ne hanga toʻo. Tautea, ko e ala tepiʻi vave pē ia ʻe Nili. Ne hanga ʻo lele atu paasi lolo atu ki tuʻa, feinga faʻa paasi pē ʻa e timi ko ia kae ʻikai ke mita 10. Nau toe holomui. Toe tautea pē ʻa mai ke mita ʻe 10 ia, ta mita 11. Tafaʻaki ko ia Papeliane. Fanga tapu ʻapi kotoa. ʻAkahi lolo mai ʻi haʻu ʻa e pulu. Mita 11. Polopoi ena Senituli mālie ka tau kuo ʻosi tuʻu pē tafaʻaki mai foʻi pulu. Mālie Senituli. Talia Taufa. Fai e fetongi, ko e fetongi pē nau. Hokohoko pē fetongi ko ia ʻa e timi. ʻAlu atu ki mui. Tolo lele ʻaupito e pulu ki ai. ʻIfe fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. Hae fili ko ia ʻa e timi ʻa e Palesiteni. 14 ki he 5 e kai, kapau naʻe toki meʻa mai, tatau ʻe ua ʻakahi loua hū. ʻI he konga hono ua mei ʻa e Palesiteni. 5 ki he 0, tatau ʻakahi kai ke hū, miniti fakaʻosi ʻo e ʻuluaki konga ʻa e timi ko ia ʻa Papeliane. Ka ko eni ʻoku nau ʻalu he taimi ni kuo toe foki mai eni Papeliane ke nau hanga ʻo puleʻi ʻa e vaʻinga. Pea ko e tatau ko ia ʻe ua ʻa e Palesiteni ʻi he ʻuluaki miniti ʻe 5 pē ʻo e konga hono ua, ʻuluaki miniti pē kuo nau tatau ai mei he faʻa paasi, miniti hono tolu pē kuo nau tatau ai, lele mālie pē, kae kehe lī e pulu he taimi ni. Palesiteni tuʻu atu ke nau feisi taimi ni. ʻAkahi ko e chance tau te fakatapu taimi ni. Kae fakatonga ʻa e ʻalu he pulu ki lalo. Foki e pulu ki he mita ʻe 22. Vave ʻaupito e tau hoa atu ko ia. Lele mālohi ʻaupito. Fakafepakiʻi hangatonu hake ni la tu tō taha lele pulu ko ia mei he timi ʻa e Palesiteni. Ka no toe ʻalu atu ʻilonga ʻaupito e kau tama lele mālie ko ia mei he timi ko ia ʻa e Palesiteni kae vave hono tau hoaʻi ko ia. Mei he Papeliane taimi ni 14 ki he 5, ʻoku feinga, ʻosi taimi ke feinga mai ʻa e Papeliane ke maʻu hanau kai he taimi ni ka nau lava tulituli hake. Ko eni kiʻi ʻaka fakatō vave ʻaupito hono tuli. Tatau! Ko e hā nai ʻa e tuʻutuʻuni heni? Nokoni ia. Nokoni. Nokoni, ē? Lele mālie masini ʻakahi pea tuku fetuli pē mo e foʻi pulu. Taivaʻi ko ē ke tuliki. ko eni kuo toe fai mo e ngaahi fetongi. 14 ki he 5. Taki e timi ʻa e Palesiteni. Fetongi Papeliani ki loto. Lavea, lavea Smith. ʻAi, ko e. Lavea Smith ʻo tuku mai ki tuʻa. Lavea Smith, ē? Ko eni ʻoku tuku mai ki tuʻa. ʻOku ke maʻu pe ko e hā e lavea, hangē mai ko hono mata pe ko hono ihu. Fatongia ʻoku holo ʻaupito ʻaupito. Jude Smith. Fika 7 ia ʻa e Brumbies mo e Wallabies. Mo e ngaahi kalapu vaʻinga ai pea pehē foki ki he timi ko ia ʻa e Barbarians ʻi he ʻaho ni ka ko eni kuo lavea. Kuo fetongi mai mei loto. Fetongi atu pē mo e timi ko ia ʻa e Palesiteni. Fetongi atu e 10. Siana lalahi eni ʻoku hū atu ko eni. Ka ʻoku nau ʻosi 14 naʻa nau ki he 5. Ka ʻoku nau hū atu ko Roy Lolesio, fakatatau ki he fika. Pea mo Sione Fonua. ʻI he lisi ko eni ʻoku ʻomai ko ē mei heni he taimi ni. Sikalamu eni mita pē 5 mei he laine ʻauti tafaʻaki fakahahake, mita 5 mei he laine tataʻo ko ia ʻa e Palesiteni. Ko e fetongi atu ko eni. Ko e Lolesio mo e hafe foʻou mei he timi ko ia ʻa e Palesiteni. ʻAi ko honau fika ʻoku ʻikai ke ʻilonga, kulokula pē ʻi he funga e kulokula. ʻI he pulu he taimi ni. Tekeʻi, tekeʻi vave ʻaupito, ʻaupito, ʻe he. Mole mai pulu ia ki he Papeliani he taimi ni. ʻApi kotoa, ʻapi kotoa, ʻapi kotoa, nau tekeʻi pē taimi ni, ofi ki he laine tataʻo he taimi ni, ʻolunga he taimi ni. Tataʻo. Ifi ʻo tataʻo, fakatapu ʻapi kotoa. Ko ʻene toʻo pē ko e foʻi pulu ʻo lele pē tekeʻi atu ai pē he kau fōueti ʻo nau ʻalu ʻo tataʻo, ʻalu hake kai ʻo 10 ki he 14. Tuʻu fakatuʻutāmaki ʻaupito e kai, kapau ʻe ʻikai hono hū, tonu pē ke hū eni kuo ofi ʻaupito ki loto malaʻe. ʻAi ko e mālie ʻaupito ʻa e foʻi lēsoni ko eni, ʻilonga e taukei ange ko ia ʻa e Papeliani, ʻene toe pē ko ē e fakatapu lele, ko ʻene mafuli pē kuo peka atu e toko tolu nau tekeʻi pē ʻo aʻu ki he laine tataʻo. ʻAlu hifo ai pē ʻo tataʻo. 10 ki he 14. Ko e Tevita Heitau, ke ne ʻakahi eni. ʻAkahi. ʻO hū! Kuo tuʻu e tau he taimi ni, tuʻunga eni ʻoku ifo ai e matatau he taimi ni. 12 ki he 14. 12 ki he 14. ʻE toe ake mai e timi ko eni ʻa e Papeliani ʻi he taimi ni. Ngaahi taimi eni ʻoku takitaha fakaʻaliʻali ai hono kiʻi faiva. Tolopu e fā ʻe taha. Tolopu pē mo e fā ʻe taha ʻo kapau kuo ofi e taimi, fakafuofua e taimi ni. Mai. Kuata fakaʻosi eni tau. Kuata fakaʻosi eni taimi ni tau ʻi ai ko ia ʻi he taimi ni. ʻAi ko ʻetau siofi eni. Kuo pau ke toe ʻai leva foʻi tataʻo ʻa pahaʻi ʻa naua ke mahino ʻa ʻene tuʻu ko ia. ʻAkahi māʻolunga atu ki mui. Hapoʻi mai ia mei he Papeliani ʻi loto mālie ko ē malaʻe. ʻAlu hake ki loto. Mita 15 ki tafaʻaki ko ē Papeliani. Kei pulu pē Papeliani. Tēnova, tēnova, hū ʻi hangatonu atu pē ia ʻe he timi ko ē Palesiteni. Vave paasi mai ki heʻenau fika 8, haʻu fakatokolahi Tautoʻa taimi ni, hū ʻi he koloa pē mita 22. Toe tukuʻi mai. Ko e Tautoʻa eni ko ia, ʻa kae tau hoa mei tafaʻaki, vave mai ʻalu hifo ko ia mei, ʻikai ke ʻauti foʻi pulu. ʻAlu hifo ko ia ʻa e Papeliani, nau kava mai ko ē mei mui, kei pulu pē ʻa e Palesiteni. ʻA tautea, tautea Palesiteni, ko e ʻAlahi Pihi, tepiʻi fakavave pē ia, Nili Lātū, paasi lolo atu ki mui ki heʻenau Tautoʻa, kuo ʻova lepe taimi ni, kiʻi fakafoki mai ki loto, lele ʻi hangatonu atu. ʻAlu hifo pē ke aʻu ki he meʻa kae homo e pulu. Ofi hifo ki he mita ʻe 10, foki mai ia ki he Palesiteni. Tēkoloʻi, ʻalu ki lalo, kei pulu pē ʻa e Palesiteni he taimi ni. Nili Lātū, tali mei he tafaʻaki ko ia ʻe taha. Toko ua tuku ʻi lalo, toʻo ʻe Nili. Foki ke ʻuluaki noko ʻeni ki muʻa. ʻUluaki noko ʻeni ki muʻa, te nau foki ki he tafaʻaki fakahake ko ia ʻo e malaʻe. 14, 12 e kai he taimi ni, kamata toki fanongo mai ki he 87.5, talitali lelei kimoutolu ki he teu faiva, ʻuhoʻuha pē talu ʻene ʻuha mei ʻene uhu, ka ʻoku ʻuha maʻamaʻa pē ʻi he taimi ni. Toʻotoʻo mai pē ha fakamalu kapau te ke haʻu, fele ʻa e fakamalu heni he taimi ni. Kei fonu pē malaʻe ia, kei fonu pē malaʻe, fonu pē mo e grandstand. Pehē ki he ongo timi lōua, tā ko e tautau toko tolu ʻa e ongo timi, ko e timi Tonga kotoa pē foki eni. George Smith naʻe vaʻinga ko ia fika 7, foʻi taka mai Barbarians, ko mai ki tuʻa ko e Lavea, ka ko ʻene sai pē ʻoku taka pē mei tuʻa. Ka ko e kei fetongi pē ʻa e kau tama, kau tama naʻe ʻalu ʻo kamata, naʻe toe foki atu ki loto. 12, 14, taki ʻa e Palesiteni. Sikalamu. Mita 12, tekeʻi, toe tekeʻi, tuʻu ua pē eni ʻe Papeliane, toe tekeʻi pē Papeliane. ʻAlu e sikalamu mole pulu. ʻOku ʻatu mai fetongi. Toe hū atu ki loto ʻa Edward Sunia pea mo Solomone Anseko. Pea ki Honolulu Manumuʻa. Ē? Toe sikalamu pē meʻa tatau pē ka ko e pulu eni ʻa e Papeliane. Kei maʻu pē mo e kau poupou ko ē ʻa e Western Force. Mei ʻApiako Sātelu. Hale Tipole. ʻOku nau tuʻu he taimi ni. Hale Tipole. Kiʻi mālōlō mai ki tuʻa. Ka ʻeni homo e pulu, paasi ko ē mei he fika 8 ki he haafe, homo e pulu ʻene foʻi takai hake ko ia. ʻE ko Fatongia ʻi he foki ʻa Soneika ki loto. Te foki ʻa Soneika ki loto. Fetongi meʻa ʻoku hangē kiate au ko Haʻamea eni ʻoku. ʻIo, Haʻamea, Haʻamea ʻio eni. Haʻamea ʻoku kiʻi mālōlō. Naʻe peke he taimi ni. Tau pulu fika 8 ko ia ʻa e Palesiteni, vave hono tau hoʻi foki he tau toʻa ko ia ʻa e Papeliane, ʻalu hifo ki lalo, mita 15, foki atu e pulu naʻa ʻalu, homo pē pulu ki muʻa mei ai knock on, toʻo ia ʻe he Papeliane, ʻi he fakamaau ko e knock on te nau sikalamu, mita 5 ki he laine taʻofi fakahahake, mita 12 ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Papeliane. Kiʻi vave ange foʻi fute hake ko eni ʻa e Palesiteni. Pea mo ʻenau fetongitongi ʻoku hokohoko pē ʻa e fetongitongi ko ia, ko e fika 22 eni ko Tenekina ʻIloa. Ko eni ʻe hū atu ki loto. Kau atu ki ai pea mo ʻAisea Halo. Pea mo Tana Fotofili, kuo nau hū atu eni. ʻA ia ko e huka breakaway pea mo e sekeni. Leʻo kolo. Ko e fetongi ʻoku hū atu ko ē ki loto. Ka mālōlō mai kau tama ko ē. Mālōlō mai mo e kapiteni. 14, 12. ʻAlu e kuata fakaʻosi ko ia ʻo e tau kasete, tau mālie ʻaupito. Kau naʻe ʻikai ke ʻuha kae te mamata ʻi he side step mo e lele kau tama. Tekeʻi, tekeʻi tuʻo ua ena no tekeʻi. ʻE tuʻo tolu ʻaki eni. Tekeʻi he Palesiteni. Vilohi ko ia ʻo e sikalamu. ʻO ne nau siofi taimi ni, 14, 12. Tuku atu ʻi tuʻa, ʻikai ke ʻauti. ʻOku ʻosi hiki e fakamaau. Hiki e fakamaau naʻe ʻauti. ʻAka lelei ʻaupito ia. Mita 5 mei he laine tātāʻanga, tuliki fakahake ko ia ʻo e malaʻe. Mita 5. Pulu. Faingamālie eni ke silaʻi ʻa leva ʻa ʻenau mālohi ʻe 14 ki he 12 he taimi ni mei heʻenau laine ʻauti ko eni. ʻAlu ke nau hanga ʻo punaʻi mai ki ʻolunga. Haʻu, mole pulu ia. Maʻu ia ʻe he Papeliane he taimi ni. Toe hao e kau tama he taimi ko ia. Foki mui. ʻAlu ki he taimi ni nau siofi mai ʻa e laine tataʻo. ʻAlu fakamaau fai mo tuʻu ange pulu ki tuʻa. Sikalamu pulu ʻa e Palesiteni. Mita 8 mei he laine tataʻo. Ka nau ka tataʻo heni ko hono silaʻi ia. 14, 12. Ka 24, 12 e faingataʻa. Ka 21, 12 e faingataʻa. Kapau ʻe hala e tataʻo ʻa e kau hū māhanga. Ko e ʻuhinga ia ʻo kapau te nau tataʻo, ka nau sikalamu he taimi ni. Ofi ʻaupito mai pē ki he loto kolo. Ka sikalamu eni ka nau ka maʻu. Naʻe sai teke nau sikalamu ʻanenai. Pea hā e meʻa ʻe hoko eni. Nau taʻofi pē. Nau taʻofi. Taʻofi kae haʻu e pulu ki tuʻa. Tukuʻi mai, lele nau tau tuʻa he taimi ni. Hū ʻi hangatonu atu ko e sekeni kae ʻosi tali mai ʻa e Papeliane mei he tafaʻaki ʻe taha ko ia. Foki ki lalo. Nau feinga hū atu pē ʻalu ki he tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe he taimi ni. Feinga ke nau hū ʻi fakafōueti he taimi ni. Mole pulu ia. Mole pulu ia. ʻAlu he taimi ni mei he kapakau ko ia, mei he kaku ifi fakamaau. Pea pasi ki muʻa. Saumaki. Mālie tama, ko e tuʻo tolu eni e foʻi hao pehē ʻo aʻu ki he tataʻo ʻanenai, ē? Hosea Saumaki. Ka ko e, tau sio ko e foʻi, ko e timi foʻou pē eni ʻoku hū atu ki loto he taimi ni. ʻAlu atu Sato ki he lele atu hangē ha. Lele atu ha timi foʻou. Toko 10 e foʻi fetongi ko eni ʻoku nau tuʻu kotoa pē ʻo lele atu ki loto. ʻIa, ko e kiʻi fetongiʻi mai pē ke nau kiʻi vakaiʻi ke nau aʻu ia ke vea. Hū atu e foʻi ivi foʻou ko ia. Teʻeki ai fakaʻilonga mai fakamaau, pe fakamaau laini, ʻikai he. Nau kiʻi, ē. Ko e fetongi 10 he taimi taha. Lēkooti māmani. Ko e timi foʻou pē ia ʻoku nau hū atu ko ia. ʻAlu mai tama taha ko e kano Falani. Ko ʻenau fetongi he taimi ni. Mālie, mālie ʻaupito. 14, 12 e kai, faingamālie eni ke nau hanga ʻo silaʻi ʻa leva ka nau tataʻo pea kapau te ʻakahi ʻo hū. Ka tataʻo ʻe fiemaʻu ke ʻakahi ʻo hū, koeʻuhi ke nau laka ki he foʻi ua. He ka tataʻo pea ʻaka hala, ka tataʻo e faʻahi taha ʻaka hū, ko e māhanga ia. Ka ko e fiemaʻu pē foki ke nau siofi kātoa. Ko eni kuo nau peki sikalamu mai ni, foʻi toko 10 ko eni naʻe hū atu. Toko valu pē foki fōueti, ʻa e toko valu mei he haʻu toko ua ki he tautoʻa. Ko e ngaahi tekiniki ia ʻa e fakamaau. Ko eni nau teke, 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 teke pē, teke pē, teke pē. Tautea e fakamaau. Ifi e fakamaau, tautea. Tepiʻi vave. Tepiʻi vave pē ia ʻe Papeliane, kuo nau fakalaka mai nautolu mita 22 he taimi ni. Kei pulu pē ʻa Papeliane he taimi ni. Tuku ia atu ki mui kia Fangatapu, paasi lōloa mai ki tuʻa ke nau sekeni, senitā, ʻakahi māʻolunga mai ki ʻolunga, ʻikai ke ʻatā ke langa hapoʻi he taimi ni, tuku mafua e foʻi pulu ki ʻolunga. ʻI ʻakahi mai. Mālie, Haten Tafolo. Kiʻi taʻe ʻaki pē hono vaʻe he maʻa foki pē ki mita 2 pē mole ai ka kuo pē tuʻu he taimi ni. Mita 5. Ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni. Papeliane ʻoku nau haʻu ko ē he taimi ni, laine ʻauti nounou. Laine ʻauti nounou ʻenau tuʻu ko ia he taimi ni. ʻAlu hake. Mole pulu ki he tafaʻaki. Tautea, tepi vave pē ʻe Fakatapu. Tuku ia atu ki loto ki he taha ʻe kau taimi ni. Hui hangatonu atu, tekolo ki lalo. Sonika. Paasi lolo atu ki tuʻa. Hū hake ko e tokotaha foʻou eni naʻe hū atu ko ē ki loto, Tana Fotofili. Ofi pē ki he laine mita ʻe 22. Kei homo e pulu, paasi atu ko ē ki tuʻa. Tuʻunga pē ke lele pē taimi ni. Ke lele hangatonu atu taimi ni. Paasi ki tuʻa. ʻOku vave ʻenau ʻalu pea fuʻu mālohi pē mo e foʻi paasi, toko fā naʻe ʻomalep ʻaki. Ka ʻoku ʻalu ʻo ʻauti, foki mai ki loto, laine ʻaut fakavavevave pē, Papeliane, ʻoku fakamaau ke foki ange. Mita ʻe 22. Mita ʻe 20. Mita ʻe 20 ki he laine tataʻo. 14, 12 e kai. ʻAlu hifo pē ke ʻosi e taimi. Kei ngingi pē ʻuha he taimi ni hono fakalea ko ia he tokolahi. Haʻu e ongo timi ko ia ʻa e Western Force he taimi ni, pea pehē ki he timi ko ia ʻa ʻIkale Tahi ki he ongo mui malaʻe ʻo warm up ai. Lanu pulū e teunga warm up ko ia ʻa e Force. Lanu moli ʻIkale Tahi, ʻikai ka ko e timi ko eni haʻu kia Fakatapu, ʻene kiʻi tama ke ne hui hangatonu atu. Tatau fakamui foki Fakatapu. Mita 10 ko ʻene toʻo pulu kae ifi e fakamaau, ko ʻene toʻo pē mo e ifi ko ē fakamaau, nau foki mai ʻa Tautea. Tepiʻi vave pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Palesiteni. ʻO homo toʻo kae lele mei mui. Mālie ʻaupito ko Soni Hana Nukunuka. Laku e tautoʻa ko ia. ʻAlu, ʻalu, lave heni tō taha mui e timi ka. Ke ʻalu pē ko e pulu, ʻe ʻalu, ʻalu tataʻo leva pē ʻikai. Yep. Tataʻo! ʻAlu, ʻalu ki he laini. ʻE tuku ange ke fakamaau te ke ifi, naʻe pipiki atu e toko ua ne anga tohoʻi ko ē ki he laini. ʻAlu ki he vitiō, Sas. ʻAi ke tau kiʻi sio ange, tau sio ange ki he Ko e vitiō pē naʻe tafaʻaki. ʻE tafaʻaki, tau sio ki hono vaʻe, ʻatā ʻaupito pē mei he laini. Ko ʻene ʻalu hifo, ko ia. Knock on, ē? Tataʻo pē. Knock on. ʻO ka ko ʻene no try. Ka nau vilovilo mai pē. Vilovilo mai fuʻu big screen ʻoku no try. Ko ia. Fakamālō ki he KFC. Pea naʻa nau foki mai te nau sikalamu. Mole faingamālie ko ia, ʻalu pē taimi, ko eni tu, ni te hua ki loto. Ni latu. Toe fetongi atu pē kau, meimei foki eni ki he timi naʻe kamata. ʻA e Papeliane. Ka ko e tau sio atu ko ia. Kei fakamālō pē foki ki he ngaahi kautaha ko ē naʻa nau tokoni ʻo ʻoatu ko ē ʻetau Voice Authority, Port Authority, Tonga Asset Managers, Matalupe Waterfront Restaurant, Kava ʻi Pafu mei Vavaʻu ʻi Kolomotuʻa, Muhu mo Seloni Restaurant, mo e Fakatoumafi Finance. Pea pē talitali lelei kia moutolu ko ia mei Uelesi mou fanongo mai, pehē kia moutolu Siapani kae ʻumaʻā Siaina. Pehē kia moutolu ʻi Perth. Teke mālohi ʻaupito e timi. ʻAlu ʻe tataʻo heni pē ʻikai. ʻOsi ʻova he laine tataʻo. Kai. Hilifakia. Hilifakinga pē ʻi ʻolunga. ʻAi, ʻai mita ʻe 5 pē ʻa e sikalamu ko eni. Te nau toe foki mai pē ki heʻenau sikalamu. Ka tataʻo. Ko ʻene ʻosi ia, kapau ʻe ʻosi e taimi pea kapau tataʻo ʻa ka hū ke faingamālie pē timi ko ia ʻa e Palesiteni ʻo kapau te nau aʻu ʻo tataʻo. Tau toki kei fakapoʻuli pē foki ʻa Teufaiva ka talu ʻene ʻuha ko ē mei ʻaneuhu. Naʻe kamata e fakamafola ʻoku kiʻi maʻa e tafaʻaki fakahahake. Tafaʻaki faka-Tonga Hihifo. Naʻe fakapoʻupoʻuli ke ʻalu hake pē ko e kapu kotoa ʻoku ʻalu he taimi ni pea ʻoku kiʻi taumosi pē. Kiʻi kai afuafu maʻamaʻa pē taimi ni. Tau kamata ke tau sio pē ki he malaʻe, ʻilonga hono kiʻi lele ko eni e kau tama ko eni. Sikalamu. Lima ʻi pulu ʻa e Papeliane, te nau tekeʻi nai eni pe ʻikai, te nau tekeʻi eni pe ʻikai. Kiʻi tōnounou pē he have hui hangatonu atu ki loto. Aʻu ki he laini ka ko e mai pē naʻe tataʻo. Toe. Tataʻo. Kuo tataʻo. ʻAlu hake leva e kai he taimi ni ʻo 17 ki he 14. ʻAka ke toe. Pea ko e kapiteni ia ko Nili Lātū. ko e kapiteni naʻe tatau, ē. Ko e ʻalu hake eni he taimi ni ke vave pē ke ʻosi e taimi. ʻE ke kuo nau kuo tokolahi mai foki e ongo mui malaʻe he taimi ni he ongo timi ko ia ʻoku na warm up ai. Ka ko e ʻaka eni, 17 ki he 14. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga ʻo hala. ʻA ia ko e tolopu ke māhanga, pe ko e tataʻo ke mālohi. Ko ʻene tuʻu ē ko ē he taimi ni ia. 17, 14. 17 ki he 14. 17, 14. 17 ʻa e timi Papeliane. Ko eni kuo ui pē ʻa Smith ke hū ki loto. Timi Palesiteni. Ko hono toe pē ke ka siʻi ua tolu. ʻAlu atu, hapoʻi mai ia ʻe Soneika. Ui atu ki mui. Lakulaku ʻetau toʻa he taimi ni. Vave mo ʻetau atu ko ē mei he timi ʻa e Palesiteni. Mita 20 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane, kei pulu pē nautolu. Hapoʻi lelei ia ʻe Fakatapu. ʻAkahi lōloa mai ka ʻaka eni ʻalu ʻo ʻauti. Tōpui Sekona. ʻA ʻene hapoʻi, ka haʻu mai e pulu ki loto. Ko ʻene ʻalu pē taimi ni ki he mita 10. Nili Lātū. Pasi atu ki he hua ki mei mui ʻa e fika 23, Samisoni ʻAsi. ʻAkahi mai ki mui. Mave ʻetau hoa ko ia ʻa e, kae tō pulu mālie pē mei he Palesiteni. Ne puke pē pulu ka haʻu mai e toko tolu. Nau haʻu eni taimi ni ʻo ruck he taimi ni. Mita 25 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni pē. Kiʻi ʻakahi fakatō pē mei ʻolunga. Haʻu mei mui. Tautea. Tautea. 17, 14 e kai. Taki ʻa e Papeliane taimi ni. Nau self ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi lōloa ʻalu ki tuʻa. Mita 10. Ko e ʻaka lelei ia. Mita 10 ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Papeliane. Te nau siofi heni ʻe he timi ʻa e Palesiteni ha foʻi tolopu ke māhanga pe ke nau tataʻo ke nau ikuna. Mālie ʻaupito. ʻAlu ke toe kiʻi fakapoʻupoʻuli ange taimi ni. Kapau ʻe toe fakapoʻupoʻuli ange mahalo naʻa fiemaʻu ha maama ki he tau lahi. Ka ke haʻu punaʻi pē ia ʻe he pulu ko ia. Punaʻi pē ʻe Palesiteni. Haʻu ki he pēsi, ʻene hanga lelei, hanga tonu. Vave hono tau hoa ʻi fuke fakatapu. Tuku ʻi fuke lalo. Mita 5 ke nau tafaʻaki loto mālie ko e malaʻe. Tuku ʻa e pulu ki tuʻa. Kiʻi homo ko ia e pulu kae ʻalu hake. Nau kei tēkoloʻi pē. Nau ʻalu hifo. Kei pulu pē ʻa Palesiteni. Laku mai ki he tau toʻa taimi ni. Hū ia ko hangatonu. Nau tau hoaʻi mai. Loto mālie pē eni ʻo e malaʻe. Sekona. ʻA ʻene kiʻi ʻaka fakahema ki ʻolunga. Tuku fetuli fuke. Tō e pulu kae vave mai haʻu ko ē ʻa e leʻo kolo ko ia. ʻO ne ʻakahi mai kae ke ʻauti e pulu, ʻalu hifo falaka atu he mita ʻe 10. 15 he taimi ni. Toʻo mai mei he tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni, ʻalu ki muʻa e foʻi pulu. Knock on ki muʻa. Mālie ʻaupito. ʻE lele mālie ia. Hala ʻapiʻapi. Tā mei Funa. Fakamālō atu kimoutolu mou meʻa mai, talitali fiefia kimoutolu he 87.5. Pea fakataha foki mau heni pea mo Paula Latu, Moimoi, ʻi he live stream, mau talitali fiefia. Ko e ʻuha eni ʻoku toe kiʻi kamata ke toe ʻalu hifo he taimi ni, sikalamu eni mita 3, mei he halfway ko ia. Tafaʻaki ko ia ʻa e Palesiteni, pulu ʻa e Papeliane, 17 ki he 14 ʻa e kai. Mita ʻe 11 atu mei he tafaʻaki fakahifo ko ia ʻo e malaʻe. ʻAlu hifo e pulu he taimi ni. ʻAlu hifo, ʻalu hifo kei toho pē ʻe Nili ki muʻa, kei ʻalu pē fōueti, kei ʻalu pē fōueti, kei ʻave pē ʻe Nili ki muʻa, kei tau hono vaʻe. Tautea ko e offside. Mālie ʻaupito kiʻi foʻi lēsoni ko ia hano. Fakapikipiki pē Nili e foʻi pulu hono vaʻe, nau ʻunu hake pē, ʻalu hake pē ʻo aʻu ki he mita 10. Kuo offside e vaʻe ko ia ʻa e 14, 17. Fakatapu, ʻapi kotoa. Tuku ʻi hake foʻi pulu. Ola ko ʻauti. Te nau laine ʻauti eni. Mita 18 ki he laine tataʻo. Ka nau ka toe tataʻo heni ko hono silaʻi ia. Ngalingali naʻa ko e ofi ʻaupito pē laine ʻauti ke ʻosi. ʻAlu atu ki mui. Maʻu pē e pulu ko ia. Fakaʻosi hū hake ʻa e kapakau ko ia ʻe tafa ko ia ʻe taha, Richard Folau. ʻAlu hangatonu pē, ʻo hangatonu pē ko e kau tama ko ia mei he pāpeliane ki he loto kolo pē taimi ni. Mita 10, toʻo pulu hake, hui hangatonu atu kae taʻofi mai pē, pē tafa ke tafa, ʻalu pē mo tutulu mei ʻolunga ʻe mautolu he taimi ni, ʻo kiʻi vave hifo. Ka ko hono kei hū pē ko e fōueti taimi ni, hangatonu atu pē, ʻalu atu pē, nau ʻunu pē ki he mita, ʻalu, ʻo homo pulu mei kolo, toe taivaʻe atu e tokotaha. ʻIkai pē ke aʻu. Ko ʻenau, nau feinga atu he taimi ni, lalo kolo pē eni he taimi ni, ko e toko tolu eni nau heka atu ʻi ʻolunga. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau heni. Toʻo hake pulu ia mei he tafaʻaki ko ia. Te nau foki mai sikalamu. Pulu ia ʻa e Palesiteni. Pulu ʻa e Palesiteni. Toe ʻalu e ʻuha ke toe lahi ange he taimi ni. Fonu pē atu e faiva ia. Kei fonu pē atu e faiva. Fakataka ʻo pasipasi mai kia George Smith. Ka ko eni. ʻO meʻa kotoa pē, ko e tangata ʻi he George Smith, ko ʻene haʻu ki tuʻa. Ko e vaʻinga ko ē mei he Ualapi, pea ko ʻene ʻi Siapani he taimi ni ʻo ngāue. Sikalamu fakaʻosi. ʻI he kalapu ai, ke ne hoko ko e coach. Mālō atu e George. Mālō ʻaupito ʻo lava mai. Ke kau fakataha mo mālō. Teʻeki ʻosi e tau ko e sikalamu eni ʻoku kei fai pē. ʻOsi pē sikalamu ko ena pea feʻunga. Heli e pulu ki loto. Taʻofi atu, taʻofi atu, taʻofi atu pē he meʻa homo mai pulu. Mole pulu taimi ni. Hui hangatonu, tatau! Mālie ʻaupito. Samson Maʻasi. Mālō. Samson ʻAsi. Ko Sila ʻe Samiu. Hū mālie ʻaupito ni ʻave ko ia. Hangatonu ʻikai ke ala ki ha taha, ʻalu tataʻo. 22. 22. 22 ki he 14. Mālō, Famau. 22 ki he 14. ʻOku ʻi loto foki ʻa Tenili Langilangi Lātū. Eni nau sio pē ni ke ʻakahi Nili Lātū eni. Ko e kapiteni ʻi Kalatahi ʻa e tahi. Ko ia naʻe ʻo ʻalu he tafaʻaki. Kae ikuna, ko e ʻuluaki tau ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he ʻaho ʻuha ko eni, Paʻake Teufaiva, ʻuluaki tau fakavahaʻapuleʻanga, kuo ʻunu mai eni e timi ko ia ʻa e Force ki loto. Ko e kai ʻi he ʻosi ko ia ʻa e tau ko ia. ʻOku kole atu, kāinga Tonga. ʻI he efiafi ni. ʻOku ʻi heni ʻa e kau fakafofonga mei he ʻAilapi, Vakapuna Māmani. Ki he 14. 22 ki he 14. Kau tōnga ia ʻi he taimi ni Teufaiva. Tata lele atu pē nautolu ko ē nau meʻa mai mei muli na ke 87 poini 5. Ko ia ʻoku ou kole atu. ʻOku muʻa te tau toe lele ki loto. Pea tau fakamālō foki nautolu ko ē, nau sponsor anga lelei ko ē ke tau fengāueʻaki. Tau ʻi he, ʻOku ʻoatu e fakamālō ko ia ki he Uaisi Authority Limited. Pea pehē foki ki he Port Authority ʻo Tonga, Tonga Asset Managers Associates. Pe ko e TAMA, Matalupe, falekoloa ko ia ʻo Tisiveti Kolomotuʻa pea mo Maile Taha. Waterfront Restaurant and Lodge. Open for bed and breakfast, lunch and dinner. Kava e fuefu mei Vavaʻu mei Kolomotuʻa. Muhu and Seloni Restaurant ʻi Vavaʻu. Mo e Fakatoumafi Finance. Mālō hoʻomou tokoni mai, kuo lava e tau ʻuluaki. Ia te taʻe leva siʻi tau ʻo Manu ke fanongo mai. Tataka fakaʻofa tataka ka Manu ke taʻe mai siʻi tau. kiʻi taimi nounou ʻoku mou fakataha ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteu kimoutolu ʻa e Manu pea mo Lisiate.